Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, Kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho ora i mei pa sinku ora i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Usa Oxyplus tocante si bo ta sinti bo dolor den bo jointsnan y si bo ta hende cu ta bo bista ta bay un poco us'e tambe e ta yuda bo hopi e ta yuda bo hasta pa si bo tin sucu e ta yuda bo e ta bahele e ta un cos hopi bon e ta sagrado y mi ta recomenda Aruba henter tum'e pasobra e ta un bon cos. Oxyplus ta master y e ta campeon pasobra e ta yuda nos grandinan. Hopi bon. El a yuda tur e hende grandinan cumpr'e si e ta yuda boso. Oxyplus. Bon remedi. Shownan felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba diesnuebe di mart, despues di un dia di celebracion di Dia Nacional, tur hende bek na trabou. Si, laga nos cuminsa cu e restaurantan Red Fish ta warda riba bo. Na es momentonan aki bo bo bay saboria bo cuminda. Red Fish ta warda riba bo. Red Fish ta keda riba Sasaki Orange Plaza, bay come dushi bo pisca, bo calco crioyo, dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express, den Li Feng Supermarket, den Li Feng Supermarket bo ta haya Aroneis y nan tin bo cuminda cu ta cuminsa na djesun florin cu cincuenta cent saca bo dilanti. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso, combo of suso, mainta trempan bo desayuno. E webo di Wendy's ta warda bo pa bo saboreá trempan trempan. Kòrda riba e crispy panko fish. Esaki ta e sandwich di piská ku nan tin pa bo den temporada di kuaresma. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines esun mas popular na Aruba. Kowloon Restaurant ta warda bo 582 49 50. Bin come dushi na Kowloon Restaurant. E 207 ta un mix di seafood cu nan ta prepara pa bo. Hopi sabroso. 582 49 50. Yama haci bo pedido awor aki. Pasa busca bo calco a la parrilla of tambe pasa busca bo e cut small chicken of beef, bo roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, tur esei nos tin pa bo na Kowloon Restaurant. The Grand Fish ta habrí dilanti Seaport Casino. Bin come dushi na The Grand Fish. Bin come bo cuminda sabroso na The Grand Fish. Nan ta warda bo. Tur dia nan ta habrí. Te cu dies or di anochi. Bin lunch Trankil, aya na The Grand Fish ku ta warda ariba abo. Tambe kòrda riba Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway, tur kaminda rònt di nos isla tin un Subway serka di bo. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di e retòne di Ponton, Estoba. Marina Pirata ta habri seis ocha tardi pa bo bin kome Bon cuminda sabroso riba pir rondona di pisca. Esey ta na Marina Pirata. Marina Pirata. Bin come dushi na Marina Pirata. Bo ta haya bo pisca bo calco den un oyster sauce master e coi ta ruman. Bay pe. Awe seis or. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Loto di dia Dos hende a gané, kada un ta haya 75 mil. E loto 5, 200 mil. Pa djasabra. Tambe e Mini Mega Plus, 420 mil. Pa djabierna, 7 florin, bolinga ta na awa. Kòrda hunga bo wega di katochi i Lucky 3. Hunga bo Multi X ariba dje i multipliká bo premionan ora ku abo gana. Instacash na bo rebendedó preferí bo ta hung'é, e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing Tuende a selebrá Dia Nashonal ku e shirt di Marichi Printing. Un rekuerdo ku bo tin ku warda. Tambe, hiba unu Hulanda pa selebrashon. Pasa buska di bo na Marichi Printing, pero tambe si bo ke print algo riba un shirt, nos tin e shirt pa bo i nos ta printe pa bo tambe. Pasa na Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta habrí fo'i trempan ku bo breakfast, bo desayuno, ochor kaba e kofi tambe pa lanta bo fi soño. Bo merdia nan tin lunch, dushi kuminda nan ta prepará pa bo merdia pa bo saboriá. Pasa na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center, Sinku di mardugá nan ta habrí kaba pa abo bai hasi ehersisio, bo cardio. Awe nan di ku mi ki dia bo ta yega. Mi di ku nan pasenshi mi ta na kaminda. Ke men hardcore ta warda bo pa bo hasi bo ehersisio trempan trempan. Tambe tren bras i tren pia. Bira miembro awe na Cero Blanco e ta. Bingo Aruba! Djadumingo awo abo por hunga Bingo di Bingo Aruba. Sí, Bingo Aruba, Bingo Aruba. Cumpra na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Caya Grandi pa bo hunga bo bingo. Cumpr'é y gana placa. Bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku e wega di bingo. I ora bo gana, si bola di suerte ta den, mas plaka riba bo premio. Kòrda ku tur djaweps bo ponga e bingo nobo digital. E bingo aki bo ta bai riba www.bingoarubaplay.com i pag'é ku pay punt away i hunga bo wega di bingo via bo telefon i gana plaka ku Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Ta nos serbes nashonal. Tapa kòrá, sabroso. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Di Pringles. Kòrda riba bateria Duracell. Bateria Duracell, sí. E bateria mas usá rònt mundu. Den supermerkado, unda ku bo yega bo ta haya bo bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota. Dog Chow e mihó. Kòrda riba Friskies di Purina pa e pushi kompleto. Aruba tambe mi ker a kòrda bo riba Ritz. Ey, e special di Ritz ta warda bo. Bai kome dushi, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz Elgin Boulevard tin special pa bo. Awe merdia y despues merdia tambe, mane awe djaweps nan tin, no, awe djaranson, djaranson, awe ta djaranson, nan tin e Wednesday, bo ta haya dos super pa shete florin. Dos super pa shete florin. Buske di bo na Ritz y bo special ku awor aki ta warda bo. Um, Gloria, ey, bo tin gana di come PF Chang awe, bo tin gana di come Olive Garden, bai Gloria bai come. Fai trempan, Starbucks ta habri ku desayuno y bo koffie ku bo te. Kos pa bo, bo mes sa. Come trempan, bebe bo koffie di Starbucks. Y ey den mes bo por sinta, tin wifi. Caminda ku abo por haci bo meetingnan, laga bo hendenan bin topa bo na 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 Gloria I bin ku bo laptop ku bo tablet i einan mes negoshi ta lora trankil i bo ta hasi bo meeting saboreando bo kofi. Nan tin Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tur esei tin pa bo aya na Gloria. Pasa bishita nos un ratu. Bai wak The Movies, pelikula, diferente sala, sala VIP, sala regular ku ta un sala hopi bon tambe, tur esei tin pa bo na Gloria. Prolift, bo mester di un forklifter? Awel, electric, gasolin, diesel, gas, nan tine pa bo. E pallet jack tambe nan tin pa bo na Prolift. Dos ochenta, 38, 39. Showroom ta keda na Bowling su edificio. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Cora bon, nos ta haci testnan di sanger pa preveni malesanan di curason, testnan di kolesterol i triglicerides. Tambe, prevení diabetes, hasi tèstnan di suku. Prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan di sushi. Tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di e tèstnan ku laboratorio familiar ta hasi. Hasi un tèst general i kla bo ta. 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá Pa bo hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Molen, ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Dushi ambiente. Un lugar dushi pa bo disfruta, bebe un drinks y scucha muziek. Tambe y baila. Pafó tin un truck di Molen. Einan ta caminda bo por come dushi, trankil, disfruta di loke tin di come te den oran di marduga. Molen. Footfit y Birkenstock. Sandalianan ta tin un locura di prijs no. Dia diesinco, dieseis, diesshete no. Descuentonan di 50%. Footfit y Birkenstock ta warda bo. Coleccion nobo a yega na Footfit y Birkenstock. Bai bishita nan y corda riba Backstage Salon. Bo ke hasi bo manicure, bo pedicure, mainta trempan dies ora y mei mi ta tin afspraak awe y nan a hasi mi pianan nechi nechi, corta mi huñanan asina limpi, zuiver, manera mester ta. Y esey mi a hasi na Backstage Salon. Shownan La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Ta La Moderna. Ya bo, si bo ta curpa grandi, curpa delega, curpa yen, ta problema ruma, no ta problema. Bai bishita nan einan na um, La Moderna, ku tin sapato Florsheim, sapato pa damas. Nan tin tambe shimis bunita. Nan tin blusa, saya. Faha pa damas, faha pa hende homber, faha pa mucha. Sapato pa mucha. Bin un rato. Pasa na La Moderna, pasobra e servicio ta bin for di tempo di Chipi Chipi. Te awe ku Benchi Pink na kabes, servicio ta completo. Nan ta yuda bo pa bo sali bon bisti ku pañanan di La Moderna. Aruba, awe, awe djaranson ta e dia pa bo saborea bo taco, bo deluxe box. Tambe bo ta haya bo soft taco, bo hard taco, e chalupa, e quesadilla, e flauta. Bo por haya combo of su so. Anto awe diesocho florin nan tin pa bo e deluxe box cu ta nobo nobo, e cheesy gordita crunch, un beefy five layer burrito, un crunchy beef taco y un large fries y binti ons di soft drink. Esey ta cu Taco Bell. Hinca muchanan den auto bay come Taco Bell. Tambe Do It Center tin e materialnan cu bo mester pa instalacion di coriente. Bo ta haciendo un cambio, un adaptacion, un ampliacion. Awel e ora ey nan ta warda bo na cualke un dje Do It Centernan. Material di construccion tambe nan tin pa bo. Corda tambe riba Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado. Bo ta buscando beleg, pan, comestibles, fruta, berdura, carni? Bai bishita nan. Tambe, si bo ta buscando paña, nan tine pa bo na Super Do It Center. Mane bo drenta na bo man drechi, e ta e lugar di paña pa bo sali bon bisti tambe. Un bintisinco ta e numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, anto abo ta kere den bo cabes cu bo ta bo so, paso muchanan a bira grandi, nan a bai biaha, nan a bai studia. Tende, No ta problema. Un bintisinco ta bisa bo, ta combersa cu bo y ta bisa bo unda tin actividad pa abo como adulto mayor participa. Wingtun Home Center Wingtun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat bani Top Car. Si bo ta buscando muebles, bo ta buscando kashi pa baño, kashi pa kushina, mueble, sofa, kosnan pa pone tambe pa bo weyanan, etsetera, ku bo warda kuminda pa kushná, pa sirbi kuminda, sirbi koi bebe, tur kos tin na Wintun. I layaway plan tambe ta ei, bo ta paga poko poko. Tende, ta e úniko lugá ku tin solamente un preis. Nan no tin dos prijs, nan no tin double price. Ta un prijs tin, bo ta paga poko poko y e prijs ta bon y nan ta hiba e konan pa bo ora bo kai paga. Trankil trankil. Tambe Aruba Cool Squad na San Nicolas tin bo airco. Nan ke tu bai ta den nan celebracion di Dia Nacional paso ta Luna Nacional. Cool Squad tin bo airco e York. Probecha ainda awe, wasi nan ta dal bo e prijs di 649 bo e airco nobo. Prijsnan nobo ariba e airco. Tuma contacto cu nan awe mes pa nan bin deliver e airco. Cool Squad na San Nicolas e ta situa. Candle oil miho azeta, e boter cora, e tapa preto, azeta pa motor di auto, motor di boto etc. Candle oil. Bequi Lottery ta e loteria caminda bo ta cumpra bo sorteo di diario y super four. Dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, ei den bo tin ku drenta i kumpra bo numbernan. Pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec, baki grandi ku bo ta buskando pa benta material di konstrukshon o hasi limpiesa den bo kurá, Ecotec tine. Tambe bakinan residensial i komersial, tur ta di Ecotec. Shownan tambe, mi kier a bisa bo ku All Too Car tabata grandi den fin di siman. Anto ainda bo por pasa un rato mira un dje autonan nobo. I bo ta bai aserká RBC wak si bo tambe por haya deal ei. Buska bo auto, auto nobo eléktriko, auto di gasolin, auto diesel, tur esei All Too Car tine pa bo. Buska di bo. Kampion! Ey, e kampion a lanta loko loko awe, paso awe nan ta tin champou! Bai buska bo champou. Tene aki champou fresco, sali na kareda. Bai, e señora chikito, Maria Mercedes, Mercedes di kampion, ta warda bo ke piská. Nan tin mulato fresco. Nan tin Picuda fresco. Nan tin mochi di tuna, mochi di chicheibi, mochi di jampou, filet di tuna. Nan tin buni, tambe nan tin pa bo buni pa pisca. Bai campeon, si bo yo pica tempera, masha sabroso mes si bo yo pica di campeon ta. Pasa un rato nan ta warda bo. Smart System Security. E alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi, Smart System Security tine pa bo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. Nos ta bin hasi wak e lugar, bo negoshi of bo cas y nos ta duna bo un quotation. Y nos tin patruyanan riba caya tambe cu na momento cu algo sosode, bo a mira por ehempel abo ta hende grandi, bo ta bo tin cierto dificultad di salud, nos tin algo special cu bo ta cana cune y bo ta active, bo ta sinti bo mes malo, bo ta active, nan ta yega mesora y nan ta hasta tin un sistema di camera cu na momento cu bo active, e cameranan ta activa, anto e ora ey nan ta wak con bo situacion ta pa nan manda yudansa pa bo. Tur esey ta e tecnologia moderno Ku ta na Smart System so bo ta haya. 5884259. Bo mester un loan, bo ke kusa prepará pa bo biahe, bo ke prepará tambe pa no solamente bo biahe, pero tambe pa algo ku bo ke kumpra, un proyekto ku bo tin, bai Island Finance, buska e plaka. Nan ta nabo un loan mesora. OxyPlus, diesinku aña nan ta selebrando di eksistensia. Anto na Botika Dakota Bo ta kumpr'é i bo ta haya extra sample. Bai bishitá nan na Botika Dakota, kumpra bo Oxi Plus i biba salud. E ta bon pa bo kore ku grip, e ta bon pa bo, no solamente kore ku grip, e ta bon pa bo sirkulashon di sanger, pa bo bista, pa diabetikonan, tur esei Oxi Plus ta yuda. Kooiman, sheto riba inta te ku sheto di anochi, tur dia. Djadumingo nuebe pa dos. Bo materialnan di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó ta na Kooiman bo ta haye. Bai Kooiman buska tur loke abo tin mester di konstrukshon, bo plywoodnan, marine plywood, nan tin ganga awor aki no, 299 florin pa un plywood marine. Einan so bo ta yena e prijs ei. Tur otro kaminda ta riba 300 florin. Pasa buska bo marine plywood di tres kwart pa 299 na Kooiman. Bai p'e. Tambe, si bo ke hasi kambio den bo baño, nan tin modelonan di baño pa abo mes mira i hasi e kambio ku bo ke hasi na bo kas. Restaurantan di Wine and Dine ta invitá bo bin kome dushi manera ke pasa ku ta un lugá hopi shik pa bo kome. Bon servisio. Surfside Beach Bar, un otro lugá mas kanti awe pa bo pasa ratonan dushi tambe. Tambe mi keda korda bo ariba Café de Plaza, tremendo batata ku bon pida karni òf tambe bo saté. Hopi dushi mes. Mas pabou, bo ta bai bo ta haya, pabou aya bo ta haya e Aruak, dilanti hotelnan. Bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur ta warda bo. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. I tambe Hadi Curari ku tin desayuno, nan tin lunch, dinner, mumba tambe, meskos i hasta ambiente extra ku muzik pa bo disfrutá. Tur esei ta di Wine and Dine su restaurantnan. Airtec na Playa, 583 9944. Bo ta pidi bo airco i ketu bai den un selebrashon di himno i bandera ku Boreal. Bo ta pidi bo airco, anto bo airco nos ta tres'é pa bo i nos no ta kobra pa deliver. Asta bo por pidi e airco, nos ta tres'é, bo ta swipe o bo ta paga cash i e delivery no ta inkluí. Esei ta na Airtec, 583 9944, Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool. Apex ta keda na Barcadera. Akinan ta kaminda bo por kumpra bo cement, pavers, klinkers, santo, bloki, tur kos nos ta prepará pa bo. Esei ta Apex ku ta ei pa bo na Barcadera i nos ta deliver. Post Aruba NV. Abo tin un negoshi, bo ke tin doló di kabes pa hire un bode, awel e ora ei nos tin un servisio korporativo pa bo kompania. Servisio di bode i kurir. Esei ta loke nos tin ku Post Aruba NV. Yama nos awe na 592 0804 pa nos servisio. Blossoms Restaurant. Ban kome dushi na Blossoms. Ban kome sabroso na Blossoms. Dushi kuminda hombo. Blossoms ta warda riba bo pa abo por saborea bo kuminda i selebrá kumpleaños òf kualke otro okashon ku tin. Nan ta prepará bo salmon pa bo, bo steak, bo aros, bo galiña, ha? Tur esaki nan ta prepará pa bo aya na. Blossoms Restaurant. Invitá bo amigunan, amistatnan ora bo hasi aña, sinta na e mesa ei i abo meta forma parti di e kushinamentu. 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama 165 mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, e informashon ku potrèt tur kotei i e proseso pa drecha e outo, bo vehíkulo ta bai mas rápido i ta esei ta loke abo kier. P'esei, yama 165. A to Z, Roof and Home Restorations. E dak ta ronka pasobra biento ta fuerte. Ta kuaresma òf e ta lèk ora awa kai, daña konan ku bo tin den bo kas, e dak ta putrí. Nos ta drecha dak shon, traha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak nos ta handle na A to Z. Tambe mi ker rekordá bo mesora ku A to Z ta hasi trabou di construction tambe. Bo ke hasi un ekspanshon, bo ke drecha kon na kas, renobá, Laga A to Z su personal handle e konan aki pa bo sin problema. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro, pa rosa tereno, basha edificio abou, limpia un tereno completo. Laga Atco Heavy Equipment su personal hasi esaki pa bo. Office Systems Aruba ta e Supermercado pa tur loke bo mester pa bo oficina. Manera bo ta mira imagennan aki, e lugar aki ta completo. Ordeners, agenda, pen, potlood, envelops, delaste un cos cu bo mester, mapnan nos tine pa bo. Yama nos, bin cerca nos na Frankrijkstraat, e stoel di sit on this tambe ta warda bo, sinta bo trankil, Fila e stul i bo ta kumpr'é pasobra bo lomba ta importante. Si bo ta sinta oranan largu na bo desk, ta importante pa bo kuida bo lomba i pa bo kuid'é mester ta ku setondis di Office Systems Aruba. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, all risk òf tambe third part. Tambe nan tin un seguro kaminda ku tres aña largu si bo dal bo outo, bo a kumpra bo outo 60 mil euro por ehèmpel, e ta total loss i bo ta gana òf tur kos ta okey, bo ta haya bo 60 mil euro kompleto den bo man. Bo no a pèrdè ni un florin ariba bo outo. Esei ta ku Nagico. Tambe nan ta sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, tur esei ku Nagico. Un nuebe unu. CarQuest, abo ke service bo auto, no ta problema, pasobra CarQuest ta kla pa service, eh, pa bende bo loke bo mester pa service auto. Tapij tambe nan tin, tapa di wiel, wiper, kos pa laba auto y un cantidad di kos mas ta loke tin pa bo aya na CarQuest. CarQuest ta warda bo na Piedra Plat. Nan ta bende verf pa auto tambe, nan ta bende taira, bateria, tools, Tur kos, jack, etc. Carquest ta warda bo. Fast ticket den branch. Abo ta un hende, bo kier bai biaha, anto bo kier kombersá ku hendenan ku ta bende ticket i kambia ticket despues si mester, hasi kualke kambio si algo presentá, bai na Fast Ticket den branch. Pariba di Wendy's Boulevard e ta situá i nan ta kla pa atendé ku bo. I si bo tin kualke pregunta, bo por yama tambe 583 5353. Ecogas tin e bòter di gas. Drive thru bo ta pasa. Tanki flip. Drive thru. Paga na bentana, sigui bo kaminda. Mi gran amigo Oswin Felipa ta kla pa saka e bòter bashí i e ta shine e bòter nobo pa bo kita tur stòf, pone den bo outo nèchi nèchi bo outo nobo i bo ta bai kuné sin problema. Ecogas. San Nicolas tambe patras di ex planta di refresco mesun servisio nan ta duna bo. I atrobe bo bisa bo, manera bo bisa bo, kampion ta ei pa bo, basa kampion, te ku tresor, buska bo djampou na mochi, por obecha, e djampou ta warda bo, e mulato ta warda bo, e pikuta ta warda bo, e chicheibi na mochi ta warda bo, e tuna na mochi ta warda bo, e filet di tuna ta warda bo, e siboyo pika tempera, tur ta ei. Tur ta ei i nan ta kla pa atendé ku bo. Shona, laga mi da un slok aki di mi koi bebe aki. Esta dushon. Tende, laga mi, bo sa ku ayera e dia bai masha dushi meno. Hopi druk, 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 druk. Mane e bieunan antes ta bisa, nan ta tabata drek, drek ayera. Riba kaya, fe mainta, bo mester tuenda subi kaya, pasobra e ta un tradishon, un kustumber. E kai di siman ta net su kos, ta su gilea. E hende ta subi kaya, si kai den weekend, bo mes sa, nan ke sakrifika na weekend. Pero ora ke kai den siman, ruman tur hende subi kaya, el a kai den un bon dia, un djamars. Ke men djaluna ya kaba, nan a kuminsá selebrá, djamars, no ta kohe papia mes. Anto e ora ei, tur kos a bai bon te ku ora a bira skur. Pasobra e ora e lampi tambe a yena. E lampi tambe a yena di alkohòl pasobra e selebrashon di nos Dia Nashonal ta bebementu tambe. Ku bebementu. Ke men e ta un parti di Aruba su kultura. Un rubiano ta bebe ora e ta selebrá su Dia Nashonal. Ante ora e ta bin ku su kosnan, e por e por bin ku su konsekuensianan si abo no ta kontrolá bo bebementu. I si bo ta stür, bo por haña bo den problema. I esei ta loke a bira un problema ayer anochi, despues di nuebe ora asina, E kaya bira hot, kaya bira kayente, kaminda asta outonan a kumsa bolter, dal, alkohòl ta spat. Djamars anochi, polis tabata man yen ku vários suseso rònt di nos isla. Den e área di Tankilendro, 21, shofèr di un outo marka Hyundai koló blanko, pa un motibu òf otro a pèrdè kontrol, dal den band di bolter. E outo a keda riba kuater taira. Den laira, ke men, el a kai riba su dak, el a keda riba su dak. E chauffeur tabata huntu ku su yu hòmber den outo. Ora ku a menshoná ku lo yama polis, bon, lógikamente bo tin ku yama polis, pasobra un outo kabes abou, bo bo hui bai dje sitio. Bo pa heta rùnt, pasobra bo ta kabes abou. Outo pat ta pat di ijs ku alkohòl, bo mes sa. Anto, mesora nan a disidí kana bai i laga e outo tras. E hòmber ta kore mas o ménos 30 aña. E mas o menos ya konta ke e no tin permiso pa ta na Aruba. E tin permiso pa bebe i kore outo si, pero e no tin permiso pa ta na Aruba. Huntu ku su yu hòmber a disidí di bai i purá. Pero e segun mi nan a bolbe no, nan a bolbe anto nan a detené E yu. E yu na detené. Pasobra men bo mester na final nan a bin bek nan a detené nan. Bo mester polisnan manga largo ke men aki nan nan a hasi un detenshon ki nan segun mi nan a bolbe. Ora ku nan a bolbe nan a detené nan. Pues un situashon ku a sosodé den un aksidente na altura di Tankilandro. Einan ta kaminda ku e aksidente a sosodé. I si mi no, i si mi no ta herá, a tin ki ta potret saka di polis. Ate ta bai, ate ta bai. E tata keda bou, e yu a bai. Segun mi tur ta ilegal si bo sa. Segun mi tur ta ilegal pasobra asta ayo, asta ayo el a bisa e tata, pasobra e tata bai wòrdu deportá. Ke men nan a kohe un trip duru duru, tata sin permiso, nan a bebe, tata ku yu ta bebe. Bolter auto y AC ko a manca. Ke men no tin permiso. Ta bon ke dal di auto di hende ruman. Ta bon ku ta nan ku nan a bolter kibra nan men un auto. Mi ta kere ku ta di nada ta mi sa. Auto pata pati alcohol, juk ainda, ijs. Ke men e trip no a kaba. Ta e e accidente a stroba e trip. Si no nan a sigui riba un trip. Ya bo sa. Pero Tambe ta tin dos detencion y un un persona herida den un otro accidente. Esey tabata na Paradera. Esey ta mas o menos dies or y dies. Un accidente na altura di Pacifico Paradera. Varios testigo a confirma cu dos auto tabata pusta. Un a logra sigui su caminda y e otro a accidenta. Ta trata aki di un Toyota Tercel biniendo tur cu tin y a ricibi un sorpresa ora cu un Kia Picanto a subi caminda. Ta net de splitsing cu ta bay pa Casibari. Na yegada dje prome unidad di polis e no tabata facil. A topa cu basta persona altera. Kos ku na dat momento a bai fei sla. Polis a haya nan ta detené un persona pa stroba nan trabou. E hòmber tabata instigá i krea problema. E ora ei, opgeruimd staat netjes. Esei ta e dicho hulandes. Anto e ora nan a disidí di bai. Awor outo keda kibrá, number nobo te ku binti binti nuebe, pero Tercel kibrá einan i un otro outo mas ku tambe a sufri daño. Pues dos auto envolví y esaki ta un dje hendenan ku nan a detené. Esaki ta un dje hende ku nan a detené. Esaki ta nos kolega Joshua Bryson a tira e shot aki. Esaki ta un shot di Joshua. Tira sin miedu. Bo mes sa. Tera tira shot di e dos persona, dos detencion a cay na e sitio. Nos coleganan tambe tabata tey. Patrick Pascal tambe tabata einan. Patrick Pascal, manera ta yam'é tin biaha, tambe tabata presente. El a sak bay piki. Se nan sak asina pa saca un potret di un angulo unico. Tambe nos colega Brian Coleman ta tey. Ken mas ta tey, Pascal? Natalie Winterdal tambe ta tey. Kevin Valderrama tambe ta tey. Ke men tur nos coleganan tabata on on. Ricky, fastioso tambe. No, pues esaki ta yu. Esaki ta yu. Ah, si? Anto nan a bisa polis ku ta nan ta stuur, loke ta e tata, pero tata burachi. Dus nan a bai ku tata ku yu ku tur. I un ruman a resulta levemente herida. El a sera na pia, etcetera. Pero el a bai hunga tof te ora ku el a dal den bobo. Ora el a yega na Felix Trump! Felix Felix Bobo Trump! Trump! Felix Trump di kuné, Hermano, bo tin dos manera pa drenta e, e, e van. Na bon of na malo. Of e pres. Anto el a prefera. Oh, look, ahí ta fresco. No, ahí ta cool. El a lanta ki polis, basta rato. Ferma yega, e ta bati boca ki polis. Pero no tiene nada son? A palabra malo. No tin palabra malo, sí. No, lo maito, maito. Lag'é, lag'é. Pero esaki ta un desgracia ayer anochi, el a, el a, el a... Pacífico Paradera. Sí. Varios polis, varios unidad, como, como seis, ocho unidad de Anto polis. nos reportero estelar, camarógrafo, Patrick Pascal, manera ta mira Kòrsou. Tira medio shot aki, no, claro. Den su bermuda ku su mocasín. Sí. Esaki ta un di e, e sucesonan ayer anochi y eh, aparentemente segun testigo e dos auto tabata pusta. Anto e auto orañonan e Kia Picanto a sali for di e ijsplitsi y el a bin topa cu e un di esunnan cu ta pusta dal den dje, e otro cu ta pusta sigui bay en para. Anto e ora esaki nan a keda atras. Un Tercel blanco y un Kia Picanto. Daño material ta considerabel. Esaki ta e tata. E ta basta cansá si bo sa. Ta kere enter dia. Si. Bandera di Aruba ke den banda ei. Como skibi? Paranda Nacional. Paranda, si, si, si. Ayera tin Paranda Nacional. Hopi hende, abo sa, e kua bai hopi bon te te ku anochi. Si. E ora si kua daño, tur bin pareu. Tur loke no a pasa den dia, a pasa anochi. Ora ku ya tur hende ta kansá, burachi, etsetera, e hopi desgrasia. Probablemente nan ta buskando kaminda pa kas, pero nan no a yega. Nan no a yega. Nan no a yega. Tambe ta tin aksidente riba Seri Teishi. Tambe ta tin aksidente. Seri Teishi, basta daño material, no ta tin herido. Esaki a pasa djaluna tardi, mas o menos kuater i mei. Un aksidente riba Seri Teishi. Un Nissan Primera color shinishi A 71921 a dal tras di un MG blanco 7064. Motivo di accidente cual eh, sucede riba camina grandi Sanitij, direccion di ciudad. Eh, no, no sa mucho bon kico accidente pasa, pero si por tuma nota que daño material na ambos auto tabata hopi. Tabata basta, suficiente pa un mil, mil y pico eldo, mas cu mil eldo na daño. Wak esaki, hopi sla. Hopi sla. Y si ta RHD, na Aruba, dificil pa haya pieza tambe. Di otro banda, Aruba a celebra su Dia Nacional y diferente camindanan a celebra den gran forma. Por ehempel, Museo Arqueologico Nacional Aruba a celebra e dia aki tambe. Margarita Wever, cu ta hefe di e departamento di presentacion na Museo Arqueologico Nacional Aruba, a indica cu e dia aki bay hopi bon mes. Dies or di mainta caba e ta tin ambiente, Club Kibahacha un bia mas tambe ta haci alegria cu nan cuarta y canto, presentacion di baile y mas na Museo Arqueologico Arubano. Well, laga nos wak un rato con tu cos a cana cu e ambiente cu ta tin riba Dia Nacional. A te ki pa bo, Aruba? E ta bayendo hopi bon. Feliz dia di himno y bandera tur hende. Si, nos a cuminsa diasor cu e grupo di cuarta y canto di Club Kibrahacha cu a cuminsa cu e himno di Aruba mientras cu nos a subi e bandera di Aruba. Y actualmente nos tin ya un full house caba, nos tin e mini marché cu ta bayendo bon, nos tin un tayer creativo tambe ariba den nos hadrij, e koffie morgen y festival di sopi ta bayendo. bayendo bon. Y un djis ki e arkeologo Raimundo Dijkhoff lo cuminsa cu e prome di e presentacion cu e ta bay duna awe tocante di sitio arkeologico di Santana na Santa Cruz 35. Ta importante pa celebra nos himno y bandera pero tambe nos cultura. Sí, correcto. Y esaki ta un dia ideal pa haci esaki, pa pasa full rond na Aruba. Diferente museonan ta habri, archivo tambe ta habri. Y ya, kinan na Aruba nos ta celebra na un manera cu nos tin actividadnan pa henter famia, pa grandi y chikito. Dus ya, bin pasa un dia leuk na Museo Arkeologico y sigui bo caminda bay Fort Zoutman. Museo Historico tambe ta habri, pues e ta hopi cerca di kinan. Dus ya, e ta un dushi dia pa pa celebra nos cultura na Aruba. Celebra bo cultura, bo ta mira hende na bo mesa nan ta move nan heupe ya bo sa cu e musica dushi, cu e canticanan cu expresando tur loke ta bon di nos isla. Un tin nan so, den awa tambe ta tin competencia. Mi ta mira un, ora bo wak hoki rato bo ta mira e video, bo ta mira un chikitin patras ey cu ya caba den e ambiente di boto di bela. Amo, ora bo papia di boto di bela bo ta mira cora Juan Carlos Hillum. Ora cu ta anuncia cu e boto di bela rentando, cu e resultado di Santo Domingo. Catochi. Ah, bo ta cora Pascal? Si. Awel, laga nos wak pasobra aki nan mes, bani West Deck aki, Nos amigunan di West Deck, einan kaminda bani loke bo bisa un mucha awe bani kas di gobernador. Nan ta komundé. E ta komundé bo. Pero anyhow, einan ta kaminda ku ta baha boto, pero no ta einan ta baha boto so. Tin kompetensia tambe, e ta un área bon pa kompetensia di boto miniatura. Anto laga nos wak kon a bai ku nan, pasobra e ta un tradishon ku Sa eh, di hopi aña, no? Foi tempo nos ta mucha, Pascal. Sí. El a mané kai un rato, un amigo di nos, den feliz memoria, ku tabata un gai boneriano, tabata traha na Arugas, el a un accidente di brommer, el a fallece. E tabata hopi bibo ku e deporte aki di boto miniatura, pero el a un accidente di brommer, el a muri. El a fallece, nos ta recorda. Pero awoki tog tin hendenan ku ta sigui tene koki, i segun mi, nos hendenan di Boneiru, Ta masha aktivo ku e kos aki, hopi. Tin Rubiano, pero tin tambe un grupo di Boneiru ku ta hopi aktivo, ku ta gusta e e e tipo di aktividat aki. Laga nos skucha kon a bai ku e ambiente di boto di bela, kompetensia, na playa. Awe dia diesocho mart nos ta bin kore boto, eigenlijk nan ta bisa hunga boto miniatura. Esaki nan ta botonan pa años nan ta kina nan, dis e hobby a baha un tiki, pero awe nos a bin pa lanta e hobby un poko. E ta algo ku bo ta hasi tur ora ku tin dia liber? Si, si. Nos ta purba di hasiel e mas hopi posibel, pero awor ki nana no tin hopi stichting pa yuda nos organisa e kareda, anto bo ta hayel e mas tantu e ora dia diesocho di mart mas tantu. Mi ta mira tambe hendenan intersular, Boneiru tambe presente. Sigur no, nos tin Jerry di Boneiru, su ruman homber, nan a bini. Normalmente nos ta invita nan, anto nan ta bini pa kore ku nos i nos tambe ta bai Boneiru e ora kore ku nan, ora nan tin nan regata i abou nan. E tradishon ta keda bibu den nos hobennan? Awor ki nan mi por bisa si, pasobra mi tin mi yunan, mi ta wak ku e Jerry tambe ta bin ku su famianan ta bin kore ki abou nan, anto nan tin e smak. Mi ta wak e muchanan tin smak. Mas nobo ta e manera ku e kapitannan ta sèt nan boto pa kore ku otro. Ke men e ta e ta un kon mi splika bo e ta un manera un triki no ku bo tin ku hasi. Tin masha hopi me boto manera ami ami ku mi amigonan mes a bin ku dieseis boto pero tin manera bo ta wak tin hopi otro boto kita. Por ta pa Pasku Grandi no pero pa regata Aruba si. Desde ki tempo? Esei ta den augustus. Mira mi revista ora bira nos a bin spesialmente for di Boneiru pa e karera di Himno Bandera i nos a haña invitashon serka Clifford di Rancho. Basta dia pasá kaba la mand'é mi tin mi ta hasi esfuerso pa ku mi por bin e karera. Eigen nos tin mesun kos pero solamente nos tin e modelnan ta diferente si pero nos tin ya hopi aña kaba ta bini for mi mes tin komo kasi 22 aña ta partisipá. Na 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 microboot miniatura na Aruba. Ke men akinan mi kuminsá eigenlijk ku miniatura. Antes nos a tin mas karera durante aña pero awor ki aktualmente nos ta hasi solamente ku regata. Tambe mi ta parti di e organisashon di e bota miniatura na Boneiru. Mi ta den e komishon tambe. Si, mi ta promove esei. Si, awor ki nos ta trahando riba esei pa nos eigenlijk bai via skolnan ku e parti kultura na Boneiru pa nos por hinki hopinan sino e e ta muri no. Entonces esei nos ta purba pa mantenele. Asina mes, mi ruman, ban mantené e E actividad, e tradicion aki di boti bela, ban tene bibo. Eh? Aunque bo ki la ma bira hopi druk tu caminda, pero ke tu bai e zona aki ta e zona caminda ku nan ta, kon ta bisa? Nan ta um, hasi uso di e, e hasi uso di e deporte aki. Tende, E selebrashon di Dia Nashonal no a bai sin mas. Nos koleganan a disidí di dal nan shirt di Aruba, subi kaya bai kombersá ku pueblo. I bo ta bai keda asombrá. Ningun hende sa kuantu aña nos a selebrá nos Dia di Himno i Bandera. Ni un. Di desde ki dia? Niun hende no sa. Nan sa ke dia liber, nan sa ke ta bai lamá, ta di fiesta. Krioyo. Krioyo. Bebe. Sanger yená, aros con pollo, kalkos tobá. Pero kiko nos a selebrá? Desde ki dia? Pakiko nos a selebrá diesocho di mart? Zoek. Esei ta un bon idea pa nos departamento di enseñansa. Meskos ku bo ta pusha hopi pa dia di Betico, bo busa ken Betico ta? Wel siña nan kiko ta himno di bandera. Na skol bo sa presis kiko Peter Stuyvesant a hasi na Hulanda, pero bo no sa ku diesocho di mart a nase na diesnuebe 76. 49 aña pasá nos a inaugurá nos himno di bandera. Niun hende ku nos a entrevistá anto no sa. Pero Kevin, konta mi, kiko bo mes a siña? Nos a sali kayanan di Oranjestad puntra di kuanto aña nos ta selebrando Himno di Bandera e aña aki. Tambe nos lo puntra ki otro simbolo nashonal ta wòrdu rekonosí riba dia diesocho mart. Señora sa di kuanto aña nos ta selebrando Himno di Bandera aña aki? No. Cuatro años. No. 49. Eh, con este año tres. No, no sé. No. De año 98. No? Esei ta un bon pregunta, mi ta yun idea. Respuesta 49 aña. Pregunta. No, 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 sorry papa. Awo, meneer sa. No, respuesta 49. 26. No. Mi no por bisa precies, papa. Yun idea. No, no sé. 49 aña. Meneer sa cuanto aña nos ta celebrando dia di Himno y Bandera e aña aki? Sorry señor, mi no sa. Bin bin sa, echt waar. Cuanto aña? Si mi no kere ta 30 aña. 86. Y ke otro simbolo nacional se celebra este dia? No, no. Ni idea. No? Señora sa ki otro simbolo nacional nos ta reconoce riba diesocho mart? No? No sé hablar. Señora sa ki otro simbolo nacional ta worde reconoci aparte himno y bandera? Ta un animal. Choco. Choco, esei ta corecto. Choco, ah, ah. No, mi tin idea. Tampoco. Escudo, no? Escudo. Otro? Himno. No, Choco. Barriga hel. E Choco ta corecto. Choco? Choco, corecto. Ai, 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 ai nasi bu in di un school. Otro, otro. Si, e Choco. E Choco. E Choco. Si, e Choco. Cua otro simbolo e por ta e plaza? No, no. Ta un simbolo. Ah, no escudo. No, otro. Tampoco. Choco? E Choco, esei ta e respuesta. Danki. Despues di puntra diferente hende riba kaya, e respuesta korekto ta, Himno Bandera a wòrdu ofisialisá riba aña 1976. E Choco a wòrdu introdusí ofisialmente komo símbolo nashonal na aña 2012. Ami ta Kevin Valderrama ku Brian Koorman tras di kámara. Kòrda, nos ta e promé den notisia. Awo Kevin Valderrama por ta e tempo ei nan ta tin plan di traha bo ainda, pero e tabata den Wilhelmina Stadion, pa bo sa. E nan na bandera ka bai haltu ku awe, segun nan no ta e mesun koló ofisial ku tin. Un blou kla, blou akua. A start un guera entre Shomar e tempo ei ku Otmar. Ku Otmar. Anto despues Nan a kasa. Nan a kasa ku otro. Nan a brasa otro den lift. Anto den, den e novela hulandes, e ultimo pagina semper ta bisa, En zij leven lang en gelukkig. Bo mes sa kon politico ta hasi. Nan E ta koló pleita. di nos bandera! Ku kiko? Otmar di si, pero e koló no ta existi mas. Koló blou, ey! No ta existi mas. E ta, ta kon e koló otra vez? Segun, segun mi loke Otmar a splika e tempo ei ta ku Bertico Cruz tabata kemeno un koló, pero el a pone un otro riba papel. Algo Ruman, así. E koke awendia? Teknologia, bo ta kohe un fèrf tir'é einan. Bo ta pone ki koló ku bo ke. E mashin ta saka e koló eksakto. Ku bo ke. Aparentemente tur koló tin un number. Si no tur outo ta kore ku dos koló. Tur koló tin un number, anto e diskushon ta e number, anto e number ei no ta eksistí mas. Nan a bai asta parlamento bringa ku otro. P'e koló. Xiomara grita, El a kiko koló di e bandera di Aruba, kiko ku kiko. El a bira minister di kultura, en kambi'é. En kambia Si nada. e koló di Otmar no ta bon, bo mester a kambi'é bèk, no? Ta loke mi ke splika bo di nan, no? Bo ta haya un direktor di kia ta bira minister di hustisia, el a e kia di un desaster. Bo ta haya un minister di kul un un parlamentario ku ta grita ora ku Otmar a bai kambia koló ku kiko kiko bandera di Aruba, ku nan a bin ku un lei ku si tin dos koló ta konfiská kiko, tene kita masha fanfaria. Na final el a keda e meun El a bira koló. minister di cultura. Dos bia. Y en cambia nada. Ainda el a bia de Payasada. Ainda El a bia el a, el a, el a baila, sorry. El a baila Ah, de el a weekend. baila. El a baila cu eh, eh, celebracion cultural. Te ultimo celebracion, señor. Aprovecha. Baila largo. Paso despues ya aki pa basta tempo mi ta kere, nan lo no wou ta baila Sa que mas. tambe ta Last lap. Nan a entrevista nan? Sí, sí, Aki sí. ta pone anto pa nos wak no. Laga nos mira con a bay E e ku e selebrashon di nos Dia Nashonal, nos Dia di Himno di Bandera, dia diesocho ta tin akto protokolario, pero dia dieshete anochi ta tin loke nan ta yama e manifestashon kultural, e bailamento, e etsetera. Esei ta kaminda ku Evento festivo Gerlin Cruz, ofisial. Gerlin Cruz no a bai. El a pone op su Ta Facebook. presidente di Staten, e no a bai, anto nan a filma su stul. Pasobra su stul a keda bashí. E ori el a el a rabia, el a pone un post riba Facebook bisa, Mi kurpa ta kansá. Maña mi t'ei. Pero maña mi t'ei. Pero mi sa si ala bo tene loke nan a manda. Pasobra despues Evelyn Wever a kontest'é, pone riba su Facebook ku e si a bai, no un post, ya, no un post di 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 awor, awor. E El a pone un post kaminda ku Evelyn Wever Croes ta bisa e si no ta kansa. El a bai wak grupo di Betico pasobra bo no por kansa ora ku tin un selebrashon nashonal. Ke men bo tin bo tene bo no tene? No, ami mi manda dentro. Pasobra bo ta manda tur kopa ala anto en bes ku e download nan e no ta download. Delete nan. E ultimo kos den enfoke ta di Brian Coleman. Esei ta ruman. Esei ta korekto. Esei ora nan mand'é bo tin ku download e mesora. Esaki ta Evelyn Wever Croes ta bisa, Pa finalisá e tremendo selebrashon Dia Himno di Bandera, Grupo di Betico, tremendo! Klaro, bo primonan, henter bo famia den dje, tur ta riba payroll di gobièrnu. Anto no tin tempo pa kansa. Al kontrario, un selebrashon manera awe ta duna mas energia pa sigui enfrentá tur e retonan. E ku su Kasá Kenneth hunto ku grupo di Betico. Pero e e loke ku ta highlight berde ei ta pa bo mira ku ta un palabra ta tira. No tin tempo pa kansa. Pasobra Gerlin a bisa su kurpa ta kansa. Ma Gerlin bo ta yong yong. Imagina bo. Ta kon bo por kansa ka? Bo no ni bira ministro. Evelyn ku ta mas bieu ku bo. Evelyn ku tin hopi mas aña di bida ku bo i eksperiencia no ta kansa. Gerlin a skibi, Mi no ta presente awe na aktividat festivo, seis luna trahando di dia i anochi. Hesus, Hesus, rispit ku mi, mester a muri masha dia kaba so. Nos tin 35 aña traha dia i anochi. Imagina, around the clock. Awo, señora, ba traha seis luna ba kansa? Ai no, bo bira ministro asina aki. Pero nos mester hende ku spit, hende ku energia. Mi no ta presente awe na actividad festivo, seis luna trahando di dia y anochi pa nos Aruba y mi a dicidi di scucha mi curpa awe. Mi mester descansa pa mi por sigui mañan mainta na Plaza Betico cu acto protocolario, mi a zeg af pa tur evento di awe despues di a traha henter dia. Feliz anochi pa boso tur, ban sigui uni na lugar di destrui, mañan ta nos dia nacional. El a papia mene bieunan, mi a dicidi di scucha mi curpa awe. Asina e bieunan ta bisa. Asina ta bisa. Pero e ora e señora, bo ta kere bo bo check ku bo kurpa? Puntra bo kurpa si bo ta fit pa kuater aña. Paso si bo kurpa bisa bo djawo kaba ku bo no por want'é paso bo traha un par di dia largo i ya bo kurpa kai den otro. Paso despues di traha trabou bo tin ku selebrá un tiki tambe no. E ta un selebrashon e ta un I señora mi tin un konseho pa bo, e trabou ki di bira minister no ta un trabou di ocho ora. Ta un trabou di henter dia. Bo por bai ocho ora, pero bo ta bai si'e malo. Bo ta bai si'e malo. Bo ta bai meskos Xiomara. Ke men, bo ta wak Xiomara su kurpa, su kurpa papia hopi kuné. Bo ta wak dia el a bira minister i awe bo ta mira un diferensia, tòg? Esei ta e kurpa a papia kuné. Awo, Gerlin, abo ya kaba bo kurpa laga bo na kaya. Bo no ni bira minister ainda, ainda bo no pasa e screening. Pasobra aparentemente e screening di e ministernan no ta kla. Tin shete hende mester screen, ocho, pasobra e e minister plenipotenciario cu ainda no dicidi ta ken, ke men esey tambe ta bira un baina, pasobra ora nan caba cu e shete ministernan, e ora y por fin Mike cu Gerlin keda cla ken nan ta postula como minister plenipotenciario, pasobra awor ki tin dos hende pa un stoel. Y ken ta bira minister? Anos ta kere ora ki ken ta bira minister. Pero nos no sa, pasobra oficialmente nan no a menciona nombernan. Mane Aruba, pa nos Gerlin Cu Geoffrey ta bira minister di futuro. Claro. Pa nos, Mervin Wyatt-Ras, Mike de Meza, Arthur Dowers, Wendrick Cicilia y Mike Eman ta bira ministernan pa avp. Ken ta bira gevment? Nos no sa ainda. Pasobra tin un guera riba Facebook y nan un ta co esun bo mesa. Ken ta tin homber, ken a casa, ken ta droga, ami sa. Pero, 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 pero. Loke bo a bisa bo ta, nan no ke papia nada, nan no ke bisa nada. Loke Pero si un di e shete nombernan no bin aden. Ke men e ora bo sa ku. E no ta ministerial. E no a pasa screening. No, no laga nan bin konta bo ku e ta malo di parlamento. No, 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 no. E no a pasa screening. Probablemente tin un investigacion contra dje, of tin un caso penal, of e ta mala paga na belasting. Awor Paskel a bisa mi awe, mi mi ta sa, e di komi ku full e stelashi di bo, tur e screeningnan Mester presenta, mester wòrdu pasá via parlamento den reunion públiko. Ami ta sa koy. Awor le bin. Pasobra promé ya. Promé no, sekreto. Tempu ya e formador òf e promé mene òf esun formador si. Ku tradishonalmente ta bira promé minister. Promé minister e tabata overrule e screening. Lokal ka pasa tambe den mep ta kere. Pero awor no, nan a kambia lei, pero pero tene ki nos ta kombersá awor no, paske al di nan di bo ta traha un kahi morto. Ami a traha un kahi morto Pero mañan bo pa tambe Speed bai drumi den. Pero mañan bo tambe drumi den. Pero mañan bo tambe ta drumi den. Ke men e lei di screening ku mep a traha pa nek nan kontrinkantenan politiko aki kuater aña of aki ocho aña of aki diesdos aña of otro aña mes bo sa nunka ku bin un elekshon Abo tambe tin ku bai pasa dor e screening aki. I nan a hasié un manera ku ta Papa Francisco so por bira minister. Pero ban wak, bon sa, paso te awe e screening no ta kla. I ora ke keda kla, ku ya mi ta kere ta kuater siman kaba, e ora bo mester kuminsá ful di nobo ku e nòmber di esun ku nan ta bira minister plenipotenciario na Hulanda. Magina bo, ke men En bes ku nan a manda ocho nòmber di biaha, awoki ofisialmente nos por anunsiá na Adi Thijssen ku bo deseo ta bai bira realidat. Adi ta bai keda ministro plenipotensiario di mep pa un gobièrnu di avp ku futuro, pasobra ni Gerlin ni Mike no por haña otro ainda ken ta bira ministro plenipotensiario. Un guera entre Pos Chikito i Swilingstraat, toch? Swilingstraat. Ken di Swilingstraat? E mama di Candelario. Ah, si? Ban di Mike Mama. Ah, familia, si. Swilingstraat. Ban di Tom Peters. Si, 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 si. Familia Heronimo. E Swilingstraat. Y nan e mama. E lombrishi dera. E nan e lombrishi di e mama di Robert Candelario dera. Su tata ta yu Kòrsou. Su mama ta rubiano, rubiano, rubiano. Den klip. Rubiano. Klip. Anto, e ta hendenan ku fe yòn kaba nan kabei ta bira blanku. Bo a Robert kaba kabei ta blanku blanku. Ta yòn, ta mas yòn ku mi, kabei ta blanku blanku. Pero einan tin un ko. Pos Chikito of Swelingstraat. Tur dos ta a bai riba list di avp, pero awor avp ta dividí. I aki rato un artíkulo ta sali pasobra nos koleganan a entrevistá vários polítiko di avp i fanátikonan ku ta haña Ku Mike Eman mester skohe un hende riba lista. Ken bo tin bintinuebe kandidato, pakiko bo ta buska Desiree ku no ta kandidato mas? Pakiko bo ta buska Robert Candelaria ku no ta kandidato mas? Skohe un di e bintinuebe. Duna nan un kabe boto. Asina e kandidatonan ta sinti. Pasobra ora bo ban pone si Speed ta kandidato, bo saka Speed a ser minister plenipotenciario, Patrick ku ta bini despues di Speed ta un chèns pa drenta parlamento no. Ke men akinan kada kabes ta konta. Ke si bo saka un di hende ni, bo pone Kaya ta papia por ehempel bo ta saka Clifford Heiligerman den Hulanda. E ori Juni Cruz por bira parlamentario por ehempel. Asina nan ta mir'é no. Awor ami a bisa nan, Speed ku mi splika nan ku e ultimo añanan E no a bai asina y segun mi ora nan a pone Edwin Abbad como minister plenipotenciario di avp e no ta riba lista mas. Juan David Irosquin no ta ta riba lista mas. Mike ta gusta primintí cos anto e ora ey el a zorg pa. Te kere Mike gewoon a pone un hende den cu tabata riba lista di avp den pasado. Y cu el a primintí Anto nan a haci nan funcion. Y minister locual plenipotenciario. el a haci un bon trabou tambe, no? Laga nos papia ber- el a haci un bon trabou. Edwin Abad a haci un tremendo trabou tempo ta trae nan. Hopi keri e bounan y awoki bo ta haya cu su amiga Desiree probablemente lo no bira mas y mi no sa si Candelaria de bira of si ta habri pa bira paso e no a pidi no. E no a pidi. Tur dos ta hende cercano. Na cerca. Niun di dos a pidi pa bira gegeven. Ta Mike Eman a acerca Desiree Cruz y Gerlin Cruz a acerca Robert Candelaria. Awo e nan tin un guera paso futuro ta bisa cu e Ministerio di Koninkrijk Relaties bou cual e gegeven lo cay ta di futuro. Ke menta nan ta bay dicidi ken ta bira e gevolgmachtigde minister. Pero e ministro ey ta bay raporta na Mike Eman. Pasobra e ta representa minister president. Un cos masha bruha mi hermano. Ami no sa No, dicon. nan a haci bruha. Nan a bruha e coi. Nan futuro cu avp a haci bruha. Bosnan a traha un aros con pollo y awor boso mes no por come. El a bomba. El a bomba. E ta pa bo siña cu mas pica bo tira den e sopi, menos chens cu e comedor lo come. Ba traha ba traha e pica, awor e comedor no ta bay come bebe bo sopi. Pasobra e ta mucho pica. Y ta boso Tene meta ki, he. y lai mi sa un cos mas ainda. Den fin di siman, m'a topa cuater, cinco hende diferente. E tardamento di gobierno aki. E duele fada ruman. Nan ta fadando, Tur bisa hende. yama eleccion di nobo. Si, tur hende. Tur hende como ama topa. Ma bay Nan ta desgracia bisa na. yama eleccion nobo. Ma bay accidente na na Pacifico Paradera. Tres, cuatro hende bin. Nan ta bisa bo feliz dia di himno di bandera. No. Ey Patrick, con Gobierno. leu e gobierno ta. Dice, no, no ta cla ainda. Eh, eh, Patrick, mihor no yama eleccion. Paso e Así dos no partido sa. aki no ta sirbi. Yama eleccion. Bro, así no Bisa bisa. nan, ya, ba screening. No, la leu ma screening. Ki- Hende ta rabia. Ke men mi no sa si Mike Eman cu Gelin Cruz ta papiando cu pueblo. Of bo ta cera den, den Fort Zoutman. Pero si boso sali fo papia cu pueblo, esunnan cu a vota pa boso, Nan ta disgustá. Sigui, sigui asina den forti. Sigui rèk. Sigui rèk. In the meantime, prepará e muzanino rato di futuro. Pasobra si un kos kaba. Djis aki rato. Muzanino los un bòm. Si no, e ta los un bòm. Aki rato nos ta bin p'e. Warda un rato pasobra nos tin, tene aki, nan tin un kampaña awor aki, pero e, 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 esaki tambe ta hòt, no? E kos ku ta separá bo di muzanin. Keda pendiente. Keda pendiente. E ta na Keda kaminda. pendiente. E ta den fòrno. I nos a bisa bo dikon tambe. Sin bia bo ta sinti ku tin transparencia, pero aparentemente no tin transparencia den politica. Pero i rai ta tijs esei ka nos hombo. Kon bai ku bo? Señor bin duna nos un les kon ta come. Señora, obviamente señora nos ta come bon. Bo por mir'é. Sin comentario. Esei no kier men, no? Esei no kier men. Ok. Pero eh, Ibiza hunto ku Departamento di Salud Público ta kuminsá un kampaña riba kiko, un enkuesta Kiko nos ta come? Kiko bosnan ke sa? Exactamente. Manera cu bo a bisa, Departamento di Salud Publico, dus DVG, conhuntamente cu CBS, web, Aruba NV y Ibisa, ta bay haci un encuesta of un investigacion pa wak Kon nos ta kome na Aruba? Dus e ta e ta konsistí di dos fase. E promé fase ta ègt puntra tur hende òf tur hende, sinku shen kas na Aruba, kiko nan ta kome i na man di esei ta saka e 20 itemsnan ku nos ta kome mas hopi i lo bai hasi analise mas profundo. Pero esei ta di dos fase. E promé fase lo start djaluna wou kaba, ku ta dia 24 di mart. E lo terminá dia 30 di yüni. Nos aim ta pa entrevistá, manera mi a bisa kaba, 500 kas òf 500 persona. 500 kas a wòrdu eligí kaba dor di CBS, dus anónimamente. Si ta bon tur e karchinan pa invitashon pa e investigashon aki òf entrevista nos ta yam'el, 24 hour recall nan ta yam'é tambe. A sali kaba den post. Dus wak bo post bon, si bo haya invitashon keda pendiente pa e profeshonalnan di alimentashon pa bin pasa bishita bo. Kuminsá nan ta purba pasa den e oranan ku no ta orario di trabou pa por haya hendenan na kas i tur persona riba diesocho aña por partisipá. Si tin mas hende ta biba den e kas, dus nan ta bin ku un tablet, bo ta hinka tur e nòmbernan, e tablet ta eligí e persona ku lo mester wòrdu entrevistá i e persona lo mester wòrdu entrevistá dos biaha. Dus si nos bin por ehèmpel djaluna, nos ta puntra bo lokual ku bo a kome ayera, dus p'esei ta yama 24 hour recall, nos ta puntra bo lokual bo a kome ayera, no kome so. bebe. Dus tur lokual ku bo a konsumí durante di ful e dia djayera i nos kier purba hasiele òf e intenshon ta pa hasié un dia den siman i un dia den wikènt. Tin ora tin diferensia kon bo ta kome den siman i kon bo ta kome den wikènt. I una bes ku nos tin tur e gegevensnan aki, dus tur e data, lo bai saka afó kon e arubiano ta kome, kuantu kaloria, kuantu hero por ehèmpel, kuantu vitamina, kalsium, etsetera. Anto ku e datosnan aki nos por duna mihó informashon, por ehèmpel den e kaso di DVG, den e kaso di Ibisa nos ta duna hopi konsehonan, nos ta traha hopi ku duna komo ta bisa charlanan etsetera, foyetonan, nos por dirigí nos riba e parti ku ta problemátiko den nos komementu. I tambe nos lo saka e 20 produktonan ku lo bai wòrdu analisá, esaki lo ta via e laboratorium Nops Nops di web. Nan lo saka afó e kontaminantenan, dus kosnan ku por tin den nos kuminda ku por hasi nos malu. Por ehèmpel, antibiótika, restaso di antibiótika, Zware metalen, nos ta yama na hulandes metalnan ku por tin den nos kuminda, dus tur e tipo di konan ku ta dañino, nan lo por saka afó di e analisa, pero esei atrobe ta e next Kuantu tempu fase. ta dura? E promé fase lo ta e promé aña, lokual ta trata e parti di web lo ta na binti 26. Dus esaki mes ta afgerond promé, ku esaki kaba nos tin hopi informashon valioso. I despues e siguiente fase ta e fase mas kímiko, dus eseinan ta bai hasi na binti 26. Ku e retonan di obesidat ku nos isla ta konfrontá pa dékadanan, e impreshon ta ku nos ta kome malu sí? E impreshon ta ku nos lifestyle ta malu, por ta no nesesariamente nos no nos ta kome hopi malu, pero por ta nos no ta move sufisiente òf nos ta nos no ta kompartí nos kuminda bon. No ta na Aruba so nos tin e problema, e cosa aki ta mundialmente. Mundial. Y hopi biaha e ta e, e environment cu bo ta biba tambe. Nos ta wordo hopi confronta cu propagandanan di cuminda cu no ta saludabel. Nos, ya, nos medio ambiente no ta promote pa nos cana hopi, aunke mi ta wak Na Aruba den e ultimo añanan tin hopi cambio, nos a haya hopi lugar mas pa cana. Ya, manera mi ta bisa y e ta bira mas facil pa bo come pafó. Mama y papa ta traha, nan no ta cushina mas y ban ta honesto, tur cuminda cu bo ta come pafó di cas hopi biaha ta mas salo, ta mas vet, ta menos saludabel cu locual cu bo lo por prepara na cas y mas caro tambe. Dus hopi bia nos no tin e tempu òf nos no ta tuma e tempu pa hasi esei. Anto esei tin su konsekuensianan tambe, no? Dus nos ta kome hopi kuminda prosesá. Anto esei hopi biaha ta ta dañino pa nos, pa nos salud. Sí. Kon largu e enkuesta ta tuma lugar? Un siman? E ta kuminsá dia 24, dus nos lo aserká e hendenan te dia 30 di yüni. Ah, no, Nos mas ta ku purba, luna. sí. Dos, Nos ta tres luna. purba di, i nos tin ku bai na kada kas dos biaha. Pero ta sinku So, shen hende bo sta bai entrevistá? Sinku shen. Sinku shen hende, sinku shen kas a wòrdu eskohí Ah, pa pero aserká. e ta bira un persona pa kas? E ta bira un persona pa kas, sí. Pero dos Sí. biaha. Bai awe, bai otro siman of aki un luna Sí, tropi. pa nos por haya un idea kon e ta kome den siman i kon e ta kome den wikènt. Pa bo por tin tòg gecovered, pasobra hopi biaha den wikènt Nos ta come un tiki mas junk of un tiki mas liber compara cu den siman. Nos ta come otro. Dus p'esei nos a kies pa e y esaki e 24 24 hour recall ta wordo recomenda pa diferente investigacion caba mundialmente so p'esei nos a scoge esaki tambe. E ta bewezen cu e ta un bon forma pa bo saca resultadonan bon. Nan bisa ku bo por usa anto. Sí. Awel, señora Iraida, masha danki bo bishita y nos lo keda pendiente pa e resultado e ori. Sigur, sigur. Anto pa motiva un tiki mas e hendenan pa participa, nos a haya medewerking di un supermarket, sa si mi mag di mencion'é, di Save More. Tur esunnan ku participa ta wòrdu poni den un tombola, nan por gana un basket di alimentonan saludabel. Dus esei ta tòg pa pa nan tempo, pa motivá nan pa partisipá ku nos i nan nan input lo ta hopi valioso pa nos. Hopi bon. Señora Iraida, masha danki pa bo bishita. Danki na boso pa e spasio. Felis atardi. Ta señora Iraida Thijssen, e ta de hefe di Departamento di Salud di Ibisa, ku ta un di e organisadornan huntu ku web, huntu ku CBS, huntu ku DVG pa loke ta bira e enkuesta aki, un enkuesta nashonal riba kiko nos ta kome. Gobièrnu pa por traha, nan ta bisa maneho pa aña nos dilanti i pa por investigá si por ta nos ta kome robes, of nos ta kome dimas, of nos ta kome fo'i ora, of nos ta kome kuminda ku nos no mester kome, tur esei ta bay sali afó den e enkuesta aki. Sinku shen kas, dos bia nan ta bin entrevistá bo, mira ki bo ta kome den siman i kiko bo ta kome den fin di siman. A bira un or mas 21 minüt aki nan den studio. Nos ta bay kontinuá ku mas informashon, shownan pasa un rato pasá. Bo sa, haya hopi app awor ki trobe, no? E hende nan ta rabiá. Nan ta rabiá. Nan bisa won yama elekshon nobo. Bueno, ruman, ta pueblo disidí, pero mi no sa, un elekshon nobo ta hopi trabou. Segun mi e dos partidonan ta subestimá e loke ta bibi fo. E disgusto. E disgusto den komunidat ku ta sinti ku ba bin elekshon. Ba bai elekshon pasobra bo kier goberná, si no bo ta bai elekshon toch. Y si Ñu ta no bon, invitá bo. si ta bon, pueblo pidi pa un cambio. Awor. Ñu no invitá bo. Abo a bai riba lista. Ba postulá bo mes como político. Awor e resultado a sali. Awor bon ke traha. Awor bon, bon ke traha pasobra bon gusta Speed su cara. Speed no ke traha pasobra Patrick ta mucho gordo. Ta ki esei awor? Paki bo a bai riba lista anto? Claudius Felix lo canta bo bisa bo paki ba casa anto? Ke me Gerlin cu Mike a casa cu otro, pero ora no ke biba cu otro. Awel paga e luz, paga e luz. Claudius, bo ta gusta con cantica nobo pa e politiconan kinan paso. Paki, bo ta mix e, paki ba casa anto, Paki ba casa anto, anto paga e luz. Mi ke bo paga e luz. Pueblo kier bo paga e luz. Paso mi ke men. Cabe cos aki di un biaha. Pueblo ta den skur. Bosnan ta keda lur. Na mira manera un Gion aki bira compositor di un cancion nobo aki paso paso imposibel seis di december Marco a graba un entrevista prome cu e e dianan di fiesta caminda ta bisa shen dia a pasa caba shen dia despues eleccion a pasa ainda nos tin gobierno. Seis di december Seis seis di di december. januari Ta un Seis di luna. januari pa seis di Februari februari ta Seis dos januari pa luna. seis di maart Ta tres E luna. na bo di un 90 90 dia bai caba. sí pa shen dia. Awe ta diesnuebe. Ke men et bin diestres dia riba e tres luna. No, no por rumannan, no por. Bergwensa. Oh, ku ta promé bia den historia? No, e lei pasa den pasado, avp ku ora, mi me kontabo kasi un Sí, pero aña. esei ta ora ku Pero tin hopi esei ta kobra. aña 94. Mi ke men, a un mundo moderno hoy en Nos ta dia. 30 aña despues. Bo ta haya un, un, No. un, un, mi, mi sa, ni, ni Joffrey ta fasioso asina. Parece ku Joffrey ta kla. E ta, si, ta E, oké, e, e, trankil. e. E ta, e ta, e ta, e ta. E, e, mi No ta sa kere papia kuné tambe, no se sintié to, Un oké. kaminda Gerlin no ta konfia Mike. Of Mike no ta konfia Vale, e ora Gerlin. bai traha ku Evelyn, shon. Ma si bo no ta konfia Mike, Mike no ta bai kambia. I Mike tin nuebe asiento. Si bo no ta konfi'é, e ora bo tin ku buska un manera pa konfia Evelyn. I si Mike no ta konfia Gerlin, e ora Mike bai traha ku Otmar. Pero bo no por sera djesun. Pasobra Otmar tin un asiento. Pero mi ta bin bisa boso un kos si. I Otmar lo bira minister tampoco. Mi ta bisa boso un kos si. Boso dos ke ta pleita, Otmar ta krese riba bosnan. Pasobra den oposishon e ta bai krese. E ta un djaka. E ta djaka, e konosé e kaya bon bon. Djaka bieu. I, i, i mep no ta den posishon pa krese na e momentonan aki. Pasobra ainda ta bai, ainda falta tur investigashonnan, ainda tin minister di mep ku ta bou investigashon, por ta tin ta bai será. Ke men mep tin tur e palo pa ainda. Pero si e koki keda bai asina, e otro opshon ta ku avp ku mep tin ku bai sinta traha ku otro. Ya kaba den e pelikula The Prime Minister ta tin mas chupamento, no? Nel ku Evelyn ku Mike ku e defuntu Henny, un yoramento, un sunchimento, ata Nel ta pone man, Evelyn a pone man di Nel ku Mike huntu pa mustra union. Pero e union mester di so. Unda e di so, unda pa e pelikula so. Dado momento, si no por entre Gerlin ku Mike, e ora Evelyn mester step up to the plate. Awor si Evelyn no kier tampoco, enton e hala kita, manera nos amigo di Mecho ta bisa, ora ku e ta su lampi ta yen burachi den bar, nan ta e union, e di ku Brian, hala kita, hala kita! Awor si bon ke traha, hala kita! Pueblo mester un gobierno. Sea Gerlin ku Mike ta forma e gobièrnu òf hala kita! Hala kita, laga mep bai sinta e ora ku avp òf òf hinka Otmar aden òf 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 Gerlin bai ku mep. Pero nos mester un gobièrnu rumannan. Kada biaha ta un pleito. No, paso ami ke pone mi fam. Mi ke kasa i mi ke mi fam sali. Ta ken a pidi bo? Ken a a a a a desde ki dia nos ta pone dos fam den gobièrnu? Ami ta kòrda ta tin un gobièrnu di Henny Eman defunto i Glembert Croes. Mi ta sufisiente na tino pa mi bisa bo ku e e gabinete ei no a yama gabinete Eman Croes. El a yama gabinete Eman. Ta tin dos koalishon ultimo Dos tambe. koalishon ku Ola. No, pero Evelyn a bin despues. Dos koalishon. Dos koalishon. Un ku Otmar e no a yam'é gabinete Wever, Croes, Oduber i ku e homber Croes ku ta ku ta Lampe, Lampe. No, Lampe ta Ah, no, no, Croes, si, si, Croes, ku e marihuanero. Ricardo Croes. En en pone kuater fam. Ta Wever Croes e ta. El a bai kasa ku Ursel Arends. E no a yama e gobierno Gabinete Wever Croes Arends. Pero awor ke su fam. Pero pa bo mira ku pa muchachada e pais ki ta sekuestrá. E dos partidonan avp i Futuro a sekuestrá e demokrasia di e pais aki. Awor nan ke pa pueblo para man krusá? Warda te dia boso haña boso gana pa boso forma. Awor boso esküs. No, pasobra e screening. Pero boso mester a kuminsá screen for di kuminsamentu. Bosnan a tarda pa e proseso kuminsá. Awor boso tira esküs riba screening, pero boso a tarda. Dikon boso no a screen minister plenipotenciario? Ken su fout? Gobernador? VDA? OM? Ken su fout ku boso no a skohe un un gèfment? Boso dos! Pasobra fe ora bo skohe shete ministro, bo mester a pone e di ocho einan. Te awor e nòmber un bo bai. Pasobra ainda nan ta entre Cruz ku Candelaria. Nan por saka afó. I un lastramento riba Facebook, un pleitamento, un ken a kiko. I aparentemente ku e lei di screening tin un kos ku no ta bon aparentemente. Kaya ta papia ku no tur shete ministro a pasa screen. Kaya ta papia, kòrda bon, ta Peter kontra Speed. E kos no ta pintando bon. De straat vertelt. Asina Alá ta traducí Kaya ta papia. Straat, na San Domingo, Straat Nieuws. Na San Domingo, Alá ke men, de straat vertelt. Kaya ta papia ku tin un of mas hende ta mala paga na demp. Nan ta bon pagadó di belasting. Ke men, ban wara no. Manera Speed a bisa un rato pasá, Marco a a profundisá den e lei nobo di screening ku a pasa na 2021 despues di e formashon di e último gobièrnu. Ta p'esei e bia aki ta e promé bia den historia ku nos ta apliká e lei di screening ku unánimamente tur partido a aprobá den parlamento. Pero konosiendo mi parlamentarionan komo bon polítiko rubiano, Tur a lanta man vota voor y nan niun a lese. Sin profundisa den Nan e no ley. a lese of hopi di nan a lese, nan no a comprende pasobra ta na hulandes, pasobra e ta e ta un idioma huridico y nan mayoria di nan no ta hurista. Algun di nan a slag pa ta mas bobo cu tur hende, pero den politica tur hende por bira politico. Ke men si Andy Cruz por bira politico, Tur hende por bira politico. Un gai ka bai sera, ex sospechoso di husticia, pa echamento di baina den loto, ta bira ministro di loto. E Na por Aruba se por. papia ni papiamento, ruman. Na Aruba se koi por. Ke men si Andy por bira ministro, tur hende por bira ministro. Pero door di Andy, nan a bin cu un ley di screening. Mep mes a bin cu. Pa evita, Evelyn na na cierto forma, Cu bo ta pa haya. evita mañan cu Andy, cu henter su, so Andy bira ministro, Moncho ta cobra, Sandra ta bira MC, e ruman homber ta habri hotel di Cholder. Asina ta keda bay. Nan famia ta conoci pa enriquece riba bo placa di belasting. I awor ku nan a bai, klaro, e gobièrnu nobo ta investigá nan. Awor e gobièrnu nobo ta bai mira kuantu plaka a bai na korant, na tal radio, na marketing. P'esei nan tin miedu. P'esei nan ta, nan ta riba un ansha di morto. Nan ta tur dia riba Facebook, sí, e e Helene kiko, Mike kiko. Klaro, si bo ta sinti e rosea kayente òf bo sta kuminsá hole sèl. Tin hende den gobièrnu a haña holó di sèl. Warda! Pasenshi! Pasenshi, ta bai investiga tur kos. Eagle LNG, dealnan straño, dealnan den el mar, den web, E, utilities. e claim ambiental, so Awe- un hende a corona. Hopi placa. Esaki ta e dolor di AWSS. mas grandi cu mi tin te sei. E LNG ainda no, bo- nos no gasta riba dje. Nos a firma un co cu ta NDA. Te awe nan cor un tubo. Nan cor un tubo. Aña pasa, ainda no tin un tubo. Pero e dolor cu mi tin ta cu bo a laga nan get away cu 300 miyon y a nos pega cu e lugar na werki pariba ya. Y nos coleganan di redaccion a skibi un articulo poco di speed, mi sa si bo haña chance di les'é. Ta corda cu mi amigo, esta mi amigo, no? Mi amigo Glembert Croes, ex ministro, a publica cu Armstrong Group ta bin bora petroleo cu gas na Aruba. Nos bo ta corda Speed cu mi a na nos a pone e cor riba cabes, nos a bira sheik, Speed a bay bira con Abdullah, mi sa kico, Andrade, Pascal, nos tur ta bira miyonario pasobra nos a haya petroleo na Aruba. Nan a detene Glembert, el a baha como ministro E petroleo y disparsé. e petroleo y e gas a bay. Nunca mas a papia di Armstrong Group. Ey, nan a spanta cu e bay. Nunca mas a scucha e nomber Armstrong. Straño, no? Hace Straño! Hace plataforma disparsé tambe, si cu menta mas. Bo sa tin bia e politiconan tin un don pa hunga cu e inteligencia di e pueblo aki. Y ta danki Dios cu tin enfoke. Danki Dios cu tin binticuatro ora. Pasobra si no, nan lo hòrta e pais ki pone riba nan lomba hib'é hib'é Santa Cruz bai kuné. Bo sa unda bo ta end up. Pasobra awor por ehèmpel, tempo mep ta na mando, anos ta krítiko. Nos ta chèk nan, nos ta kritiká nan. Avp ta kontento, ta bati man, hòm. Speed ku Patrick ta e hòmber di momento. Asina ta papia! Sai ta posishon. Keda duru! Kòrda bon, boso no dobla! Keda duru! Ke bon. Awor e koa bòlter. Awor avp ku Gerlin a bin. E ta mesun ke lei di screening. Awor nos ta duru ku nan. Nan ta bisa, eh, pero wara, bos tan ta, bos ta pon, asina ki gobièrnu ta forma, bos tan bai suave. Ruman, ta un speed ku un Patrick tin. I m'a bisa boso mil bia, nos no ta dependé di niun gobièrnu. Danki Dios, gobièrnu a boikoteá nos, persiguí nos ocho aña largo, nos a krese bira e media mas grandi den Karibe Hulandes, sin gobièrnu. Ke men. Den Karibe Hulandes! Den Karibe Hulandes. Ke men nos no mester di gobièrnu pa nada di mundu. Ke men nos por kritiká avp, mep, Futuro, Otmar, PPA, tur. Esun ku ta den i esun ku ta afó. Nos ta nan amigu si no. Nan yama nos, nan ta nos amigu. Nos ta dar un betro. Nos ta topa nan, nos ta kome. Pero aki den den enfoke ta un otro, un otro fiesta tin ruman. Aki den niun hende no ta dirigí e show ki. Esun ku ta dirigí ta bo, e pueblo. Esun ku ta skucha nos. Pasobra nos sa bon bon. Nos a bisa boso mil bia. E dia ku Speed ku Patrick bira pan lefi, bin moli moli, bisa no no, hombo, avp ta e mihó gobièrnu di mundu. Tur hende ta bira radio bai. Mane Edmond ta hasi? But dikon Edmond ta morto awe? Pasobra el a bende su alma. E tiki alma ke por a bende. El a kohe plaka traha un hotel kere ke ta bira Hyatt, lugar el a bira Choler Hotel. Uniko kos ke el a keda kuné ta su swing. Salserin. Anos no. Bo ta komprende? Ke men anos no ta bai pasa manera Edmond muri. Periodisticamente pasobra e tin niun hende no ta scuch'e, niun hende ta mira. E tin mas hende ta mira riba su Facebook cu su radio cu su corant. Si e corant ta sali tur dia tampoco. Leo leo ta sali pasobra masha aña e no tin ni colo. Pasobra papa un ta sponsor ink p'e. Ke men nos ta bay keda skerpi cu tur y ora cu avp haci cos bon nos ta bay elogia nan y na momento cu e cos no ta bon nos ta bay señala y nos ta bay criticar. Pero avp mester haci lihé si, pasobra Pero si e cos bon pa haci. Anos no por keda den noticia ki bisa, no no, screening e tuma su tempo, pasobra ora nos sali caya y nos ta sali caya tur dia papia cu e pueblo, e pueblo ta acerca nos. Ey brother, ultimo siman ki ta hopi presion. Hopi presion. Mira ta harta. Unda bo bay? Prome pregunta. Perde conta cu e gobierno. Ni bon dia ni bisa bo. Awo, kibo ke bisa nan? Mi no sa, no ta cla. Anto, y kibo bisa bo despues? Ay no, miho mi eleccion nobo. Yama eleccion nobo. E, e zonido di yama eleccion nobo, rumannan, ta zonando demasiado. Y esei ta un mensahe na Gerlin y na Mike Eman. Awo, algun dia pasá, esei ta e potret, bo ta wak, esaki ta tempo di patin pret, a saka esaki, a traha esaki manda pa nos, a fala pone riba Facebook, nan a drecha bo tipo si, bo parse hende. Esei tabata ora ku Glembert. a bisa ku Armstrong Group ta bai koba petroleo ku gas, anto yori a nos a bira millonario di bia. Aki nan mi tin mi private jet kaba, no? Ey, nan ya bo tin bo bon, aya bo ta bula hopi kaba. I mi ta kano ku plaka den saku, ta bari oro den mi saku. Nos ta Esei ta mi ku paga. Bara di oro. Esaki tabata tempo ku mep a bisa nos, a gaña nos i gaña abo tambe ku bakerenan. Ku Aruba ta bai eksplorá gas ku petroleo, anto Glenbert ta bisa por ta e no ta bai tin un ko pa nos, pero bo yunan, Patrick imaginá bo, bo nietonan, ku Milian tin ni gai, tin bai haña nieto, e yerno, Patrick bo nietonan, bo bisanietonan lo bai disfrutá di e bonansa, di e prosperidat di e pueblo aki. Ata nos a keda men un pober morto di hamber ke awe. Ata Angelique kore bai traha yu of Purá, purá, haya dos! Dor ku Glenbert ta bisa ku nos a bira miyonario, Así ku mi da dos yu! Mi kuñá traha dos yu di bia, pasobra plaka tin, ta hende pa gast'é mester. Ata mi wou ku dos sobrino ta yama mi tio papi, mi tin yen gasto, pero mi no haña petroleo i mi no haña gas, mi ta bai un pobre kayera. Glenbert ba nèk mi ruman, ba bisa mi, mi ta bai bira Sheik Paskel. Lugá m'a keda mesun Paskel, yu di Ronnie di Cashero, Maria di Montana Dakota, famia pober nos ta. Mep a nek bo, mep a nek bo i abo nek nos. Ke men, m'a keda Awo ku Glenbert, gana. abo Ey, keda. m'a laga nan, m'a laga nan strika e, e koi, e doek di pone riba kabes ei ku e pida koi. Oh, mo ama sinti mi, mi di, Awor oh, ki ta bo. esun, awor ki ta esun di, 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 Glenbert ta esun haya di crucifica di Cristo lo mi pone di Cuaresma, esa Viana Santa, bo Mi di Glenbert ta priminti nos ku nos ta haya gas ku petroleo. Glenbert ta bira shake. Patrick ku Speed ta bira shake. Awor no, nan a kita Glenbert for trabou, Nan a akus'é, nan a persiguié. Si un meu partido. OM, OM a, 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 a persiguié, mep a bul'é, hasta fi partido. Mep a pone kita fi partido, kòrda bon. Imagina bo, Endy Croes, parlamento a bah'é, sak'é fi gobièrnu, mep a lag'é riba lista. Pero Paso, Glenbert paso, no. paso e ta un víktima. E ta un víktima, pero Glenbert no. Glenbert nan a krusifik'é. Ainda OM no a interogá Glenbert Croes, te awe. Te awe. E úniko deal ku OM a hasi ku Evelyn ta ku si Glenbert tuma su retiro nan ta lag'é na pas. El a tuma su retiro. Pero Glenbert aba bai, mi ta komprondé pa bo mi ruman. Pero bo imágen. Pero e gas ku e petróleo, e Armstrong, ba bai laga mi ku dos sobrino nobo nobo pa kria bo. Ruman. Mi yu a bai studia na Hulanda na grandi pasobra di papi ta bira miyonario. Awor ki ta. Awor ta me un pober di kashero ku ta kota makeda. Awor ki ta eco gas ku aru gas me mi di ku si kumpra gas di modo. E uniko gas ku nos tin na Aruba ta na eco gas ku aru gas. Pasobra Glenbert ba gaña nos ruman. Esta baina ku e politikonan aki pa bo mira kon nan ta pasa bo un seis por nuebe i loke mi ta purba splika bo ta klaro Glenbert no por sa si nan ta haña gas òf petroleo. Pero e speransa ke el a hinka uno, i dia ke el a bai, nunka mas nan papia di Armstrong. Evelyn un papia di dje, Rockochon ke tuma e kartera di Glenbrook no papia di Armstrong. Armstrong no habri ni un bendita ofisina na Aruba. Nada. Pero e mentira keda atras. Anos a kere ku gana Ke men ministernan a kuminsá buska outo di doshe mil elo, shen sinkuenta mil, Eh, esaki ta outo un- speshal. Wak Esaki- outo, wak e. Esaki ta e ultimo recorrido. E ultimo keiro. Esaki ta e guy di e chatnan ku ta bai rond? Sí, esaki ta e guy. Esaki ta e guy. Esaki ta e guy ku ta traha chat. Chat ku laga chat Sí. habrí pa e Pa nan koba den dje. Pa nan koba den dje. Vas kaminda nan ta koba den dje sí, pero. Sí, sí, sí. Awor nan sa ku e buraco ta fluit. Ata, nos amigo yega aki. Nos brother Danglicious. Danglicious. E kus kasá. Yu di Nel, di Nayostraat 6, ata 9. Sa, unda e number ei? Esaki ta e. Esaki ta su mes mes. Aki nan e bo baba, su blat, su blat ta E ta sinta dilanti pa Enrique Iglesias sinta patras, imagina bo. Anto e e blat ta keda kayente. Ta portugues ta se koe, ta homber ta kore dilanti, muher patras. Mi sa. Asina ta bisa portugues, dos homber ta kore dilanti, muher ta sinta patras. Aruba, Enrique Iglesias ta laga e prinses sinta dilanti, pero e kere baha paso. Pero amo ke ta carnaval tin, pasobra ke ta den smak tambe. Tu caminda ta. A di galiña bunita, drecha tu cosa. Asi cabey, hombre, trempan el a bay na dilanti Bon Plezier pa e e e zundra ta zundra Aaron aki wak e zundra ta zundrando. Bos nan mester para aki nan, mester tin tapijt kora, awo pober Aaron kore bai Texas Furniture Store bos pidi un pidi un tapijt pa e minister por kana. Bai atras hopi aña ruman. Danki si a baha gewoon en ta wak. Ai, ta homber pueblo ta. Danki ta homber pueblo ta. Futuro lider di mep, asina ku Evelyn Baca alke dia. Miho bo hasi lihé, Biblia lider paso si no yo. Ok, prepara. Ata bera ta stuur p'ei. Bernabela ta ei klabá. E hermano, laga nos mira e e Muzanin. Paso, Aha, esaki ta esun ku nos bisa bo ora ei. Awor ei, paso Gerlin a bisa. Splika, no, pero splika ko, splika ko kompleto pa hende komprondé. Oké. Splika nan. Ora a bin e diskushon di Desiree Croes, nos a papia ku Gerlin Croes, lider di Futuro, el a bisa ku e señora aki ta bai resortá, ta bai raportá, sorry, e señora, señora no, laga mi drechi, E jefmen. e jefmen, whoever, homber, muhé, ken ke bira, e ministro plenipotenciario ta bai resortá bou di e ministro presidente, pero e ta bai raportá na dje, na Gerlin, pasobra Gerlin, si e pasa screening, ta bai bira ministro, entre otro, di Relashonnan den Reino, Koninkrijksrelaties. Anto, einan e persona ei mester un hende ku ta karga su konfiansa. E ta komprondé ku ta un hende ku Mike lo bai pone, pero e mester konfi'é, pasobra e mester por duna òrdu na e persona ei. Aparentemente dia ku Gerlin a bai for avp, a tin un partijraad. Den e partijraad ei Gerlin ku Desiree a pasa riba otro. Pasa Desiree a bis'é, Ta wou bai yega, anos ta avp feshen aña pasá, mi tata, mi welo, mi ken, mi mama, mi rumannan, enzovoorts, enzovoorts, e storia semper di e Nan ta hopi aña avp, esei ta berdad. Anto e lo a bisa Gerlin, e lo a cruza dos palabra cu Gerlin na su forma y Gerlin a keda rabia te awe. Awor Mike ke pa Desiree bira jefmin y Gerlin a bisa no, pasobra e ta bay raporta na mi y ami no ta confi'e. Mi no ta bisa ke no ta integro, pero pa mi no por traha. Pasobra mi no ta bay bon cune, mi no ta confi'e y mi no kere. Punt! Y nos a tin un partijraad di futuro y den partijraad e mayoria a vota contra pa Desiree Croes bira ministro plenipotenciario. Esey ta Gerlin Croes a bisa. Y ora Ta cuminda papia. Kico nos a haci? Nos a bay puntra Muzanin. Candidato number cuater. Cuater of cinco ta. Bisa, e ta cla E ta den e top. E ta bay bira parlamentario asina cu si Gerlin cu Geoffrey pasa screening, so awor mi ta sa, mi sa mas ken a pasa of no. Kaya ta papia ku di un òf mas no a pasa. Ke mi no sa si ta Mike Eman no a pasa, si ta Gerlin, si ta Geoffrey, si ta Arthur Dowers, si ta Mike de Meza, si ta Wendrick, Cecilia, si ta Mervin White. Un di nan nan ta bisa no a pasa. Pero ami no sa. E bèrdat ta ku te na screening un por kaba. Simannan ta bai, ainda screening ta pegá. Awor di biaha bo ta duna beneficio duda pasobra ku a bin un lei nobo, Nobo, pero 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 mas, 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 Pero mas. e hendenan keda meskos. Ta Wendrick ta nobo i Mervin ta nobo. Arthur Dowers a sinta ocho aña ministro caba. Mike Eman a sinta ocho aña ministro caba. Mike de Meza a sinta ocho aña ministro caba. Ke men ta Geoffrey dos, tambe. ta dos nobo so tin. Geoffrey a bai cuatro aña caba. Ke men ta tres nobo tin. Mervin, Mervin. Mervin, Mester pasa screen. Gerlin, Bon, Wendrick. Sowieso tur mester pasa screen. Sí, pero esei nan ta nobo. Pero e ta mas fácil. Na, mi, mi, Mike Eman no tin negoshi. Ke men bon por bisa ku den e ultimo ocho añanan Mike ta tin un negoshi ke debe belasting. No, pasobra Mike ta e tabata prome ministro, el a bira parlamentario. En tin negoshi. E gobierno mester habi di bia. E gobierno ke men ta un entrada tin. E ta habi su belasting di bia. Ta un entrada tin. Mike de Meza tabata traha hopi aña pasa den Valero. Fe ora el a bira ministro e mester a du afstand di su negoshi. E no tin negoshi mas. El a bira ministro, el a bira parlamentario. Arthur Dowers nunca ta tin negoshi. Su señora ta abogado. E tabata traha na Paz, el a bai den politica, el a bira ministro, el a bira parlamentario. En tin otro inkomen. Y awor esaki enda loco den Wendrick parlamento. ta nops nops de pakete. Ta ora su prome trabou. Su prome trabou segun mi tabata na Ah, ta den cinema. fractie, den fractie tambe. Na cinema prome. El a traha na cinema como un hoben, studiante, stagiair. Y despues el a bai traha den fractie di avp como hurista, futuro hurista. Y ta awor el a caba su su school poco tempo. Aña pasa. El a bira hurista, su prome trabou ta den parlamento ku avp komo fractiemedewerker. Awo e ta kandidato pa minister, ke men e por debe belasting? Mi no sa. Awo kiko nan ta hasi nan tempo liber? Esei si nos no sa. Paso hende bieu ta bisa tur kas tin nan krus. Asina hende bieu ta bisa. Un hende por ta mustra masha bon. Bo ora e porta i kamber sera, bo sa ki ta pasa den. Mi no ke sa tampoko. Pero en general, Pero no. Yuri Nicolas ta lur boso tur. Eh! Aceite hombre, wak e E ta, vi- e ta pip bo, e ta pip. Wak e video, eh, ala awe mainta, Yuri Nicolas den chat, awe mainta, el a bai bishita parlamento. I no sa, nos ta tei pa mira ku Yuri Nicolaas, direktor di Veiligheidsdienst Aruba, VDA, Departamento di Seguridat Nashonal, a bai bishita parlamento, mi ta sigur si el a drenta ku un envelop, pero aparentemente el a kuminsá bai hiba resultado di kon ta bayendo ku screening. Òf el a bai topa ku Gerlin, pasobra Gerlin ta presidente di e komishon, presidente di parlamento, sorry, anto e laga mi me mand'é kinan pasobra. Sí. Ah, manda un biaha mas. Hasi un biaha mas. Pasobra ora nan manda, nan no ta bah'é. Anto e ora den noticia e ta pega. Pero laga mi busca mi amigo Pero mientras Yuri. cu bo ta mandando Pascal, basa campeon un rato shownan. Pasa campeon bay busca bo Jampou! Jampou! Mochi di mulato paso djabierna wo si bon busca pisca awe te cu tres or bo ta haya palo bo ta keda sin pisca. Picuda na mochi, mulato na mochi, jampou na mochi, tuna na mochi, Tambe chicheibi na mochi. Si, esei te. Anto, filet di tuna. Bai kampion. E siboyo pika temperá, bo mester bai kuné tambe. Pa bo sa. Bai kampion. Te ku tres ora nan ta habrí. Probechá paso nan ta bai mane pan kayente piská ta bai. E champou nan ta koi papia mes. Ayera, Paskel a kome champou. No, mi no kome djabièrnè. Mañana mi ta, otro mañana. Ma hi bena mi suegra. Kuaresma, no? Ma hi bena mi suegra, pasobra djabièrnè di kome piská. Anto. E ta un kreyente, no? Anto e mi a pidi suegra Rosa, djabièrnè mi ta dal mi djampou ku Un funchi. chupamento trae suegra. Si, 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 si. So, ami por kushina piská i mi lintei. Ke mende, mi bene suegra, spera Angelique no kome. Pero si tur kos ta bon resta, djabièrnè mi ta haña mochi di piská pa mi kome. Pero awe Yuri tambe ta kome piská. Paso Yuri a yega, wak e tin un envelop, e tin un kos den man? Si, kla, e tin un tas no. El a bai parlamento, nos ta testigo, wak aki, wak aki. Esaki ta director di seguridad, esaki ta meneer cu ta screen e politiconan. Ta ken ta? Yong? Ta ken habi por? Yong, Yong di, di, di. Di Isea. Di Isea. No, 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 Esaki ta un otro brother di nos ei cu ta. Esaki ta e porta a habri pa seguridad nacional, pasobra esaki Yuri ta, e ta lur tur hende no. E ta wak ken ta amigo di ken, ken ta frei ken, ken ta drumi na unda, kua adres, kua kas, ken ta subi kua auto marduga. Tur esaki seguridad nacional ta lur. No tur, no wak tur. Nan ta wak mas ku por. Kasi tur, si. Nan ta wak mas ku por. Ke men Yuri no ta drumi anochi, pasobra Yuri ta lur tur e gezagdragersnan di nos pais, e e e e politiconan i Esun ku ke bira minister, parlamentario tene por bira. Pero esun ku bira minister, Yuri ta lur. Anto awe mainta la bai Staten sega Gerlin. Probablemente la bai bis'é ken a pasa, ken no a pasa of e lo bai puntra Gerlin, a hasi Gerlin algun pregunta. Ma como ne, e tambe por. Por ta bisa, ey Gerlin, ma check un kokinan, ma mira den bo telefon. Bo sa dje esaki? Bo ta yama Speed Hopi. Pakiko? Of bo ta yama Patrick Hopi. Pakiko? Of mi ta mira Alá ta yama bo djeosor di anochi. Pakiko? Por ta un entrevista, pero pakiko? Tur esei Veiligheidsdienst ta bay check di e futuro ministernan, no Gerlin so, tur! Mike Eman, Wendrick Cecilia, Mervin Wyatt, Arthur Dowers, Mike de Meza, Geoffrey Wever, mesa Geoffrey, Geoffrey tin poko cambio ku tuma lugar e ultimo añanan durante ke ta ministro el a bula kura. El a bula kura di partido, pero el a bula kura di adres tambe. Ke men e e e mi sa si esei tambe nan ta bai hasi pregunta paso nan ta check E ministro of e futuro ministro nan ta check su casá slash pareha si e tin mas cu un Yuri ta check tur. Ke men e ley ta bisa nan ta check bo pareha. E ley Yuri no ta bisa cuanto pareha bo tin. Tur bo parehanan nan ta nan ta investiga. Ke men si Geoffrey tin mas cu un ta check tur pero te cuminsa e tin un. Hòmber serio ta. Ta solamente na bula cura si pero nan ta bay check su pareha y e ley ta bisa nan ta check bo yu. I nan ta check e pareha di bo yu. Ke me imagina bo Alá a traha resto su bida korekto, e yu muhé a kasa ku un shouro, ate Alá bo bira ministro. Asina e lei ta. Nan ta bai te bo yu i pareha di bo yu ku abo no tin kontrol riba dje. Ami ta spera mi yu muhé Milian haña un pareha drechi, pero si e skohe un ken ku ta, ku mi ta spera e no ta bai hasi, pero si e hasié ami por kontrolá, pero e ora ami por bira ministro. Ami tin un amigo ku ta screen e pareha di su yunan. E creo que si mi sta si. Milton Harms. Si. Mi Kende, si bon ta skol, bon ta studia, no, bo ta casa no ku mi yu. buska mi yu pa kasa kuné, pasobra tur mi yunan ta studia. Asina Milton Harms bisa mi. Awel, mi ta bai apliká mesun regla di Milton Harms. Ah, si? Si, mi ta bisa. Milian, mi sa bo djogo kaba. Aki ta maneho di Milton Harms. No bin ku gai bobo, dom, pasobra nan no ta pasa screening na Santa Helenastraat. Kla. I na wape ta gana mas plaka ku bo. Mi a bisa mi yu, bo no mester niun hòmber pa kria bo. Ami meta si'e. Pero abo no daña hòmber pa abo kria E tampoko. úniko hòmber, Milian, ku por kria bo ta bo tata. Ta papi. Pasobra e otronan no buska p'esei bo ta bai haña, pero no buska un ku bo tin ku kria. Anto e ora Milton ta bisa, buska un hòmber ku tin mas skol ku bo òf mesun skol ku bo. Awor mi bo ta paga plaka pa mi yu bai studia na Haagse Hogeschool Anto bo na ta Den asina Haag. sabí, anto bo ta kasa ku un bobo. Anto bo ta kasa ku un bobo. Bo ta komprendé ke esei ta reglanan ku ta bon pa tata ku mamanan mira bon. Nos ta bai apliká esun di Milton Harms. Milton esun hòmber ku namorá su yu muhé mester kara drenta di kas ku e diploma den su man. Si bo no tin diploma, Milton no ta habri porta. I e yu muhé, e mucha muhé ku ke namorá Andrew, ku e mi yunan? Anthony. Anthony, Andrew i Jonathan. Jonathan, tres yu hòmber tin. I un yu muhé. E yu, e mucha muhénan ku ke namorá e yu hòmbernan di Milton, Bo tin pa yega ke diploma pega, bo ta koy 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 como ta colga paña ei. Ha, preke, no. No, penchi. Penchi. Bo ta un penchi, bo ta pone bo diploma na bo blusa, asina bo ta drenta cas na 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 Malmok. Of cachi wela. E wela, ami tin diploma. Ami tin diploma, mi ta studia na Inglatera, na Francia, na Hulanda, na België. Si no Milton no ta firma pa bo namora yunan. I por tanto esei nos tin ku bai hasi. Esei ta un bon, un bon tip. E ta un bon tip, si. Bon tip. Angelique, prepara bo pa dos yu hòmber aki, bo nan kuminsá kore kai den pavia. Den pavia. Siña nan ku muchu muhé Paske na longo sabi kaba so. nan. Aki ta pa ken? Eh. Ta koi Wender kita? Si, wi. Wi ta? Wi. Wi. Entonces in ingles? Wi. No, no, no. No, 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 no. No koi tanto. Na ingles, Ah, so, Mikey, de un conferencia Mikey oficial Laclay, di direc- LNG. Mikey Laclay, director di La Salle College, cu a educa Speed Kumi, a siña nos cu na ingles W ta W. Na ingles. Asina Mikey Laclay a siña nos. Eigenlijk, amaya Glenda Maduro, ken a bay na Amaya Engels? juffrouw, eh, juffrouw, eh, juffrouw, eh, Boy Barak, den Barak, Williams. Juffrouw, juffrouw, el defunto, juffrouw Williams. Sí, juffrouw Williams. Juffrouw, a mi tambe, maar juffrouw Williams. Di como que sinta? No, pero ma, da cuatro años bai, porque da un juffrouw se bai. Ah, maar de tres años. Ah, bai cuatro años. Pero, eh, no, maar cinco años, maar, maar drie, maar queda sin un día. Eh, eh, juffrouw Williams, dami Engels, y juffrouw Glenda Maduro. Glenda Maduro na Ah, vida. tambe juffrouw, sí, sí, sí. Glenda Maduro, señora blanco, blanco, sin aquí. Juffrouw Glenda Maduro na la sala, hacía nos. Tiki yen asina. Sí. Sí. Ku W na ingles ta W. Anto nos ta Pero- ingles di Inglatera. Di Inglatera. Pero den un persconferentie di Eagle LNG caminda e director di web. Poni Un homber cu mester ta un homber cu ta gana 30 mil florin pa luna. Director di web. Cu normalmente ta un ingeniero, un homber bon studia, man. Esun conoci awo ki ta un ingeniero. Pero e tempo ey nan a pone swa di prome ministro. E un homber cu ta bende bols cu azeta pa motor, el a bira director di web, anto den un ingles mas malo cu esun di La Salle College, e ke bisa si er wi, Cruz, Wever en Ruiz. Loke el a bisa si we are, en bes di bisa CWR. Si we are. Pesey esaki nos a bin awe cu un di un W di Wendrick su cookie. Esaki ta e cookie di Wendrick, no? Ah, ta pesey ta. Ah, Monsanto! Ah, Juni, ah, Juni no, ke me, Vrolijk. Ah, eh, Edgar eh, Vrolijk a Gachi. bisa. Gachi! Chubatu. Chubatu Gengo! Aba bisa ku bo tin e cookie pa Wendrick. Ata Wendrick a bin ku e cookie aki. Nan a traha cookie pa Wendrick. Esaki ta cookie normal. Paso ayera a bai koe rond Cairo, ma hay un otro cookie. Segun e admiradornan di, di, di Wendrick, e cookie ki ta smak mes dushi kuné. E admiradornan. Cookie Wendrick, wey. Ke men. Tur e galianan, tur e galianan ker smak e cookie di E Wendrick. cookie di Wendrick. O gachi, bo ta rabia pasobra nan no ke, nan no ke test bo, bo cookie. Pero bo a bira bieu kaba ruman, bo ta Eh, kla kaba. ba ronga. Chubatu bieu kun ta barba mas, ay Martin sombre kora. Asina bo ta. Chubatu bieu bai drumi un banda, mucha chikito ta manda Ate ki? wo. Ate Esei ki, te. ate, ala tra cookie pa Wendrick. Pero nos a cuminsa conta bo wori cu tin un keskes den futuro. Pasobra, Pascal a splica bo wori cu segun Gerlin, Ta tin un den partijraad. partijraad, mi sa di dos hende lo ta, paso aparentemente, awor ami no sa ken ta gaña. Si Gerlin Ta gaña? Of Muzanin ta gaña. Of e ta of Muzanin ta cansá, anto e no a bai, mesco cu Gerlin ta Paso cansá. Muzanin ta e único candidato riba lista di futuro pa ta presidente di comision 18 di mart di avp. Ta asina ta ta. Sí, sí. Na evento 18 di mart ta ta. Foi tempo, Paso foi tempo su tempo, señora foi tempo, mama defunto sí. Mary Wever. Mary Wever, sí. El a keda ke e ta un pia den avp, e ta un pia den futuro. Pero e a bisa nos cu Gerlin ta gaña. Paso no ta tin partera di futuro pa Arriba. disidí riba Desiree Cruz. Of e no ta tei, mi no sa. E no, el a bisa no ta tin partera, e Ah, no no bisa ta ken tei. No ta tin. Ke men promé ku boso bisa ku ta Speed ku Patrick, skuch'é i mir'é pa bo mes. Señor Mozanin, con bay? Apart di ta candidato ainda, futuro parlamentario, mi ta imagina e sentimento nan awe como toch voorzitter di un fundacion asina? Ya, mi a bira voorzitter despues cu mi mama mes a baha como voorzitter di e fundacion kinan. Mi a tuma e posicion cu hopi orguyo y hopi honor. Mi ta kere nos tin cu keda corda E palancanan di nos comunidad cu semper a duna di nan banda sin miedo, sin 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 un falta di algo pa contribui na bo na na nan pais. Y esey ta locual nos tin cu keda recorda pueblo, corda cu tin nombernan riba e monumento aki di tur partido na Aruba, dus bo ta wak ora tin un un necesidad. Di union komun ku tur hende por identifiká kuné, ku nan por lucha huntu kuné, nan por bin i hasi kos grandi pa Aruba. I esei mi ta kere pa un gobernashon ku ta biniendo okinan, esei ta basikamente e e prinsipio ku nos tur tin ku para p'e. Sobre di partera di futuro no aprobá señora Desiree Croes pa Gef Meno Hulanda. Kisas un otro kandidato ku bo sin den mente i dikon dikon no Desiree por ehèmpel? Mi no sa di unda boso haña e informashon einan, pero partijraad no a bota riba yun kandidato ku pa Gevmin. In feite eigenlijk no tabata tin yun proposishon ofisial tampoko over di un posibel persona pa bira Gevmin. Señora ta pro Desiree Cruz? Wel, ami no mi no sa ken ta e kandidatonan aktualmente, dus ora ku mi tin mi bisa un un kos mi dilanti mi lo por tuma un desishon. Kon señora ta preparando? Señora ta riba un number prominente pa bira parlamentario pa futuro? Ya, esei ta, ya, segun e sekuensia di lista ami lo ta un di esunnan ku lo mester bai drenta eenmaal ku tin un gobernashon. Mi ta preparando den, ya, kon bo ta prepará pa drenta, mi ta kere ora bo drenta bo ta bai wak kiko ta e E eigenlijk e trabou den práktika, pero mi ta bai bin ku mi konosementu, mi ta bai bin ku mi energia i mi ta bai bin ku mi amor pa Aruba pa duna mi mihó di mi. Trabou tin, señora ta kla p'e? Oi si, trabou tin i gana tin pa traha pa Aruba, si. Danki, éxito. Danki, danki. Mientrastanto den fondo e rumannan di Desiree Cruz ta canta Ayo mi dudu Yolanda cu keme ruman homber e Ruben, Ruben. Ruben Cruz cu su cu su kitara cu su cuarta ta canta Ayo mi dudu oy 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 Ayo mi dudu nan ta canta ayo mi sa ta canta pa Desiree of ta pa Candelaria of ta cantando pa e señora Buzaninki cu ta dunando entrevista pa Futuro Y kòrda bon, e ta bisa ku no ta tin proposishon at all, no ta tin partijraad. Ariba e tema aki, no ta tin votamento, tin partijraad riba dje. Ke men, aki ta. Pero Pascal, bo ta burachi, bo skucha bon, bo horea ta bon. No, bo ruman, ta kumi la papi. Ba, bisa mi ta Of bravo. Gerlin a gaña nos, of e señora ki ta papia koki no sa, of Muzanin ta gaña. Pero akinan tin un hende no ta papiando bèrdat. Un hende no ta papiando bèrdat. I ta ki dia Gerlin a bisa bo koe? Dos dia pasá. E un dia, of e me un dia ku e koki diesshete di mart of diesseis. Ta diesseis of diesshete. Sa ki ta diesshete di mart e ta grabá. Diesshete, si. E a bisa ku no, no tin. Pasobra nos a publik'é. Ora nos a publiká e notisia ku ta bisa. Ta basá riba loke ku Gerlin a bisa. Nos entrevista ku Gerlin Cruz ku a aklariá. Pasobra ke pasa ora ku e notisia sali, ku ta ama skibié by the way, a sali ku avp mester skohe un otro kandidato, pasobra Desiree Cruz no ta aprobá. E ora di Gerlin a bin splika su mañan, pasobra hopi komentario tabata kontra Gerlin, el a haña hopi krítika i keho, i el a lamentá esei, pasobra ta bisa e afsprak aki ku Mike Eman ta hasi sinku siman pasá. Awo bintikuater ora publik'é pasobra awo nos haña sa, pero sinku siman pasá ora ku negosiashon a start, ku e nòmbernan a kai riba mesa ken ta bira ministro, e a bisa Mike, Desiree no, mi no ta tum'é. Pero Mike no lo aparentemente segun mi ta kere of segun Gerlin ta kere, Mike no a bisa Desiree mesora. El a rèk e, wak si e opinionnan kisas ta kambia na kaminda, nan no a kambia. El a keda dead set ku su kandidato òf su esun ku e ta kere òf ku tin su konfiansa ta Robert Candelaria. Mientras ku Mike su kandidato di konfiansa ta Desiree Croes. I nan a kò pega. Anto el a yama pa aklariá ku no ta solamente e, tin un partijraad di su partido i e nòmber di Desiree Croes no a haña aprobashon. Awor sea Muzanin no tabata presente den e reunion ei, Pero Muzanin a bisa su mes den entrevista ku Brian Coleman ku no ta tin partijraad at all riba e tópiko di Desiree Croes i tambe el a bisa ku e kandidatura di Desiree Croes nunka a wòrdu tratá den seno di futuro. Awor ta kon awor a porta mi no sa por ta Gerlin a sinta ku Geoffrey ku Gino Gulu so. Ta sufisiente. E no a sinta ku e demas kandidatonan. Por ta. Pero A por ta partij, Muzanin kuantu no ta kandidato tei. tin? Kuantu kandidato tin? Ta di, laga mi bisa bo aki. Mi tine bij de hand. Bij de Mi tine bij de hand pa ora bo puntra, a teki nan. Tin aki nan me, mama Seife, e e mas, PPA, Raiz, HTC, Curpa, Futuro tin dies. Gerlin Cruz riba lista. Geoffrey Wever, Gino Gulo mi buurman, Rutlin Lindort nummer kuater. E ta un kriminoloog, e a traha na na NCTVI. Muzanin Wever, ku nos a kaba di entrevistá ta number sinku. Gregory Ras ta number seis. Jeremy Erasmus ta number shete. Rondel Heiliger ta number ocho. Della Lopez ta number nuebe. I Omar Quandes ta number dies. Por ta bo sta serkano no, wak si nan. Pa bo tin un bista ku Omar Quandes haña 63 voto, Della Lopez 49 voto, Rondel Heiliger 66, Jeremy Erasmus haña 147, Gregory Ras 86, Muzanin 72, Rutlin Lindor 176, Gino Gulu 297 voto, Geoffrey Wever 1903 voto i Gerlin Cruz 4492 voto. Ke men Si bo ke bai, mi sa kono ta e lista aki, si si bo ke hasi e manera ku hopi ta papia den kampaña, nan ta bisa esun ku tin mas voto ta bai aden. Si ta asina nan ta mir'é, e ora di pa lei Muzani no por bira parlamentario. No, depende ki afsprak tin no. P'esei mi sa ki ta afsprak, pasobra Jeremy Erasmus Tin 147 foto, e tin hopi mas ku Muzanin ku haña apenas 72 foto. E úniko afsprak. Gregory Ras ku ta bin despues di Muzanin, tambe tin mas ku Muzanin, su haña 86 voto. E úniko afsprak ku Gelin a hasi ta ku ta shete minister, no mas. Pero pa bo mira, ta dies kandidato tin. Un kandidato ta bisa públikamente na 24 ora ku e tópiko di Desiree Croes òf gevolgmachtigde minister nunka a wòrdu tratá den seno di futuro. E lider ta bisa ku den un partijraad nan no a aproba Desiree Croes. Awo, bisa mi abo bo, pasobra ami ta bisa bo kiko Don y Curpa bisa mi. No a bisa bo loke Ala a konta mi ku ku Gerlin a kont'é. Ami a papia ku Gerlin mi mes. El a bisa mi ku tin un partijraad. Brian su mes a entrevista Muzanin Wever, kandidato number sinku, y Muzanin ta bisa nan no trat'é. E nou yei, ken nos kere? Muzanin of nos kere Gerlin? Echo ta si ku e nombrashon di Desiree Croes ta stanká. El a, el a, el a pega, el a, el a chòk. Paso avp ke, pero futuro no ke. Anto el a keda den un memei. Shona, pero bo mes por a mir'é. Bo mes por a mir'é. Pero mi kier a bisa bo si ku ainda bo ta na tempu, te ku tres or. Bai buska bo champou ku bo mulato, bo pikuta. Tur ta warda bo. Trankilo. Na kampion bo ta haye. Alá tambe ke piská. Shonnan, faya bo haye number diestres. Kaminda pa Aruba. Bo mes sa, sinku di aprel e ta bai ta. Marka e fecha aki, pasobra ta kos grandi ta bai tin. Pelikula edition esaki ta. Faya bo haya number diestres, sinku di aprel. Porta ta habri dos or i mei i ta start kuator. Entrada dies florin pa mucha, bintisinko pa adulto. Tende, huma lo bolter na Palo Marga. Faya bo aña The 13, Freddy versus Jason. Faya bo aña 10 tres. Dia. dia 5 di aprel na pista di Palo Marga, Pelicula Edition. Karedanan estilo Wata Bam Bam. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Trek Mot Race ku aña pasá kiba tur rèkè. Anto huntu kuné kareda den reverse. Na mi wak bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelíkula riba e lugá. Kámara, lus, akshon. Bon bo pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kida wak e wak e ta e no kibre aki. Completo! Aya la Palo Marga, 5 di april. Mar. Te koe me gay ku ta griti? MC, um, No, de MC, de Monty. Monty, MC Monty, no? MC Monty. MC Monty. Bro, la Aruba pa ta, ba ba bo stem, bo ta grita hopi, hombre. Nos mes ta baha bo stem pa bo papa. Ya bo sa. E ta bin ki den tambe. E ta bin? Llega aki, ah, ta bin, no? Claro. Ora que llega, ta bin, ta kinan ta bin. Ta kinan su casa le llega. Bon sa. Pero shownan, Island Finance kier acorda bo cu bo bo mester un placa fia den pura bay Island Finance. Pa bo biahe cu bo ta preparando, pa bo tin bo cen, cumpra bo ticket trempan, bay Island Finance busca bo loan. Tambe mi kier acorda bo riba Patrick van der Linden. Si, e dokter cirugia plastico y reconstructivo. Esey ta loke Dokter Patrick van der Linden ta yuda bo cunele. Cirujano Plástico reconstructivo, haci bo tummy tuck, bo ke bo abdominal plastic surgery pa bo keda marca cu bo six pack, bo tummy tuck, bo breast lift, bo breast augmentation, liposuction, Brazilian butt lift, tur esey nos por haci pa bo, esey ta e dokter aki cu ta un magico, el a traha na Colombia, na Brazil, awor e ta na Aruba pa yuda abo. 699 0499 ta e number di telefon. Shona no bai ainda pasobra nos tin e ruman di Desiree ta papia riba e kos aki. E ruman di Desiree. Man drechi soldaat. Familia Cruz. Soldaatnan di AVP. A nos ta bin ku redo. Nos ta bin ku doña y curpa pa papia ku bo pa bo sa cuan tortin na Pos Chiquito. Y nos no mester a pusha pa e bin papia. No, no, no. Nan mes a bisa nan ke papia. Wel, y na unda? Na un evento di AVP na Plaza 18 di Mart akinan. Na abou di cas di Mike Manning. E bon me. Bali chaos. Caminda bo sa. Pero shonan, corda tambe riba Terrace Bar and Café na Sabaneta. Bani Ritz ey. Hey, bo koy bebe bo karaoke tu djaweps di 9 pa 12. Ushom, bai un rato, tin koy come, tin koy bebe, tin cocktails, tur esey nan tin pa bo. Terrace Bar and Café na Sabaneta, bani Ritz, dushi lugar. Tambe Aruba, corda ariba e quad racer, e scooter, e DT, e Piwi p'e muchanan di George Cycle. Pasa bishita nan un rato. Nan ta warda bo. L.G. Smith Boulevard. Bo sun Piwi pa bo yu move riba kaya. Bo, bon, entretene su mes riba veld priva. No riba kaya, no riba kaya. Ora bon, e ta menor. Pero laga e sinti un tiki adrenalina riba veld. Ku e Piwi Yamaha di George Cycle. Tambe OxyPlus, dje sinku aña di eksistensia, Botica Dakota bo ta haya extra sample, Primito Pest Control, e raton matadó, Flit paden, flit pafó, awendia abo mes por spuit tur kos, bo ta haya nan nechi nechi den su bòter pa bo spuit, karpata, fruminga, kakalaka, raton, djaka, no por ta pone tur kos nechi nechi, esei ta Primito tin e e oferta aki pa bo, pasa bishita nan na Dakota, pariba di Subway òf tambe pariba. di Subway of Nagico na Dakota. Einan nan ta situá. Anto bo ta buskando verf, bo ta buska, bo ke verf bo kas, of tin biaha bo ta trahando anto bo plaka kaba, pero bo ke finansiá un poko material bo paga poko poko. Awel e ora ei Kooiman ta ei pa yuda bo. Kooiman ta warda ariba bo. Pasa na Kooiman pa nan yuda bo. Paskel, kiko a pasa? Ey, Satex mester hende pa traha na Cerro Blanco, kaminda Economic Center ta, eynan ta Satex. Bai bishita nan. Bo ke trabou? Serio. Pa bo customer service y order processing, nan, bo mester un hende serio ku bo por handle e yamada pa e pedido, e proceso pa e konan sali. Kontrolá e drivernan, komuniká ku e klientenan, tur esei ta un chipani. I, i ademas bo mester un team player. Pasobra si un kolega kai afó, abo ta val in mesora pa e kolega ei. Abo tin ku zòrg pa e Cookie Festival por yega rònt Aruba. Esei mi, e du, anto bo sa ku nos, anos ta adikto na e Cookie Festival. Cookie Festival, no? Pa bo sa, e ta, pasobra e ta bin un paki grandi, i aki den un ta nos so, tin tur ta bin, pasobra ora e paki yega tur ta tira man riba Tur dje. ta tira man, anto e cookie ta kaba. E ta kaba. Pero Wendrick, nan di bo cookie pa bo, ata Wendrick a haña su W aki na, su we. Su we. We di Wendrick. Sí we are. Sí we are. Hende mep nan ta bisa W, nan ta bisa we. Nan ta mas fácil, pa mesa. Pero, nos a papia ku famia Cruz. Ruman muhé di Desiree Cruz, ku ta kandidato di avp. Sòldatnan di avp. Pa bira minister plenipotenciario. Pa nos puntr'é Kò bai? Kiko famia Cruz ta di opinion riba e echo ku futuro a nenga pa Desiree Cruz bira ministro plenipotenciario? Mi no ta disgustá ku mi partido. No, ku mi partido no. Kiko a pasa, Angelo? Kon e sintimentonan? Señora sa di vociferá preokupashon. Nos, e ta moeilijk no, pasobra e kos, e kon no ta asina ki e mester a bai. E ta wak mester a bai otro. I m'a ripará ku ta tin hopi reakshon na fabor di Desiree, pero ban wak kon e ta bai ta. So Mike tin ku bai papia erover. E tin ku lòs e òp. Komo famia bo ta sinti poko desapuntá si ku no a skohe Desiree? Klaro ku nos ta sinti nos mes desapuntá, pasobra e ta un hende hopi korekto, e ta un hende drechi, e ta studiá, el a traha kaba na Aruba Huis, dus ze weet wat ze doet. E sa su stòf. Ja. Dal, dal un wentje, dal un wentje, Miriam. Pasobra si un tiki, dos biña mas, lo ba rebentá. Lo ba rebentá kofe otro. E microfoon la keda na kandela. Ke biña den manga la bisa ta un hende drechi, hende korekto en ze Studiá. weet wat ze doet. Ze studiá. Ta para gai si, no? No, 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 studiá, studiá. Ta hurista, etcétera. Ta mi ta juffrouw school por mi. Pero, Ruman, nos bai aserká tambe kandidatonan di avp. Futuro parlamentario. Pa nos puntra nan Kiko ta kiko? Pasobra nan debe kuminsá train no, so ta parlament ta tende bo a bai riba lista bira parlamentario bira minister awel bo tin ku prepará pa e mikrofononan di binti kuater ora i nos no ta bin pa hasi PR. I please no rabia ku mi reporteronan ku nos reporteronan. Ta nos kol. Señor Danny Kelly, como bay felicita y en mi opinion e avp riba parti di Gefmen a tuma nota cu un partner, futuro partner a scoge diferente. Kiba ta opina como candidato kisas futuro parlamentario? Wak, locual cu ta trata ora cu ta di negociacionnan bo tin cu wak toch cu ken banda banda bo ta wak tene deliberacion cu e locual cu ta trata bo partner futuro y asina kinanan bo ta bay wak tambe pa yega na un bon conclusion. Locual cu ta Clave pa locual ta trata pa Paris Aruba ta, nos tin cu drenta un era nobo, un era diferente, pero naturalmente cu cosnan bon claro y bon palabrá. Y na e momento cu bo ta wak cu awor kinanan bo ta bisa, ey no, mi no ta di acuerdo cu uno, ban bek na mesa, ban wak kico ta kico y asina bo ta bay trece otro candidatonan dilanti cu lo bay representa Aruba na Hulanda. Desiree tabata un candidato ideal y futuro den esaki, kico bo mester opina? Wak, lokual ku ta trata ideal òf no, e no ta keda na ami komo mi persona, komo futuro parlamentario òf representante di pueblo. E ta bai ta na lokual ku e dirigentenan ta pensa. Oke, entonces ora ku bo wak ideal ta un palabra ku un definishon hopi amplio. Kiko pa bo ta ideal no ta ideal pa mi. Ke bo ta opiná ku futuro a nenga boso kandidatura? Bon, mi ta pensa ku ora ku futuro bisa ku esaki òf e no ta konfia ful, entonces nos tin ku bai bèk atrobe na mesa. Esei mi a bisa bo, tin di keda den debil, Deliberashon. Bo tin di keda den kombersashon naturalmente pa bo wak, pa bo por yega na bon entendimiento. Pasobra esei ta e meta, pa bo yega na bon entendimiento i pa bo por dirigí e pais aki den un direkshon drechi. Señor Kelly ta pro señor Candelaria? Bon, mi tin un bon amistad cu tanto señor Candelaria como señora Desiree Cruz, dus ami lo no bisa bo cu lo prefera un riba e otro. Locual cu ta importante ta pa bo tin Aruba claro poni como bo meta. Danki, tur cos bon. Exito. Danki. Señor Kelly, bo tin cu bay un curso di papiamento pa bo sa kiko palabra ta deliberacion. Asina facil. Deliberacion. Mi ke men, you have one job to do. Bo prome entrevista, ba desgracia. No, pero nos ta daba un chance. Tin kustumbrá, tin kustumbrá, tin kustumbrá. No, no, pero aki nan di stage, aki No? nan ta trabou tin, tu hende, boso ke bira politico. Boso ta bay haña microfoon bou boso boca. Ni pordon tampoco. No, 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 tene kita hopi placa nan di gana, ruman. Nan ta bay gana mas placa ku nos, anto pa nan no por ni bisa palabra deliberacion. Ok. Meneer Kelly, riba bo frigidaire na bo cas, bo ta skibi deliberacion. Ya, bo no bai haci fout pega, pasa berguensa den entrevista cu 24 ora, pasobra aki ta henter pueblo ta mira bo. Aki ta canal chikito cu website mini cu nan men ta mira nan me. Aki ta masa. Esun di mas grandi di Caribe Hulandes. Pero Speed, mi tin noticia pa bo. Lo haci pa mi. Tin Kaya ta papia y Brian a haci entrevista na Cas di Cultura cu Sonali Fernandez Acosta. Atrobe? No, no, Dila haci entrevista. Ah, si, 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 si. Y el a puntra Sonali, so, Kaya ta papia y nos a pasa den enfoke. So, tur loke Kaya ta papia ta pasa den enfoke. Kaya ta papia cu Sonali ta bay tuma su retiro di parlamento. E no a desmenti, no? Pa e bira coordinador Consehero di Mervin White Chief of Class. Staff. Nan ta duna yen nomber. Coordinador e ta. Si bo ta bode, chauffeur of consehero, coordinador bo ta. Y den enfoke, Cada un, nan cada tin un un, nomber ca, bo. cada un cu su sueldo. Cada un cu nan sueldo. Pero aparentemente esey ta den su mente. Brian a puntr'é op de vrouw af. El a bisa, mi no ta por bisa bo sí, mi no por bisa bo no. Ke men el a lag'é habri. Awor bini den parlamento. Awor den parlamento. Ke Pasobra o- klaro, si aki mer dos siman tanten no sa. ku Mervin no baha for e parlamento pa e bira minister, e ta keda. Awor kiko ta bai pasa si e move? Si e move, e Tin ora schuifmento. Jamila de Mey ta e siguiente pa drenta parlamento. Awor mi ta bolbe bisa bo, Kaya ta papia, de straat vertelt, ku nan lo pidi Jamila pa wanta su kandidadura of bira koordinador di un otro ministro pa e no bira parlamentario, pa Juni Cruz, ku ta un di e hefenan di seguridat na aeropuerto, por bira parlamentario. Paso nan mester di un. Duque Cruz Un, of Melvin Tromp. Melvin Tromp Den feliz memoria den parlamento. Mester un, na na modo di bisa, di kaya, bo mester un bringadó. Un Un hende ku ta, ku ta, ku por duna mep tegengas, oposishon. Pasobra ku tur respèt pa e miembro di parlamento, e parlamento di avp, manera ta musika ta bai ta hopi swak, Na- si bo pone dilanti na- Evelyn Wever, Nan ta, e Otmar. Dangui, Otmar, nan ta bai hasi Nan ta- fiesta ku nan. E, e frakshon ta puslief. Di futuro tambe, by the way. Tur ta hende nobo. No ta hende ku eksperiencia politico i bo haña un Otmar na e otro banda, mira aki, e ta skop e bala den gol Bo mes sin suende keeper. ku bo Mane Xiomara, kita sapato den parlamento pasobra e sapato ta primi. Anteora bo tin ku para sin sapato, holó i keshi den parlamento pa hende, pa bo kore ku e hende mal di bo, pa bo kore ku nan. Bo a komprende? Anteora pa bo grita i bisa Mi ta mohe para den mi sapato. Camina ke sapato ta kita masho. Sapato kita masho rato. E sapato me a spanta kore bai. Pero, Pero no tin esei den avp. Anto aparentemente e e avpistanan ta pidiendo pa Juni Cruz drenta. Pasobra Juni ta un homber ku ta papia duro i e por para mep i para Otmar. Asina avp ta pensa. Pero pa Juni drenta, Jamila tin ku bai. Of Jamila no Quítate tin ku tú drenta. pa poneme yo. Asina e kantika ta bisa. Pero e mucho men ta den ainda, no? Pero e ta den. Pero el a bai Plaza 18 di Mart pensando ku e ta bai chèk e nòmbernan di tur e firmantenan di 18 di mart di bisa kuantu aña pasá. E no a konta ku Brian Koolman ta bin push'é ku un mikrofon puntr'é Berdad bo ta bay hala for di bo stoel? Anticipando caba, anticipando, nan ta, avp ta anticipando cu si Sonali move, esun kita cu nos ta fete einan Pa pa Juni Juni 30. 30, asina. Bo comprende? Pero kico el a bisa Brian? Bo ta hala of bo no ta hala? Pasobra den pasado, Niun ta hala. E chubato cabey bruha cu a desparce fo'i mapa. Bo sa kua mi ke meno? Kabei bruha, e portugues kabei bruha ku e bastardo politico. E bastardo. Mi mi ta hende malo man. El a muri no. Morto, Politicamente morto, Si morto. nos no papia di bo, niun hende no sa di bo. I nos a bisa nos ta zwijg bo dood. I nos a hasié. Awe pa kasualidad bo ku bon kier a entrega stoel, bon kier a move. Pa unda bo ta awe? Ariba un overbrugging di sinberguensa ta biba lekker riba Universidad tin ke duna trabou. Si, universidad no trabou. E te ainda no tin niun hende ke bisa dikon nan a kore kuné. Pero aparentemente tin un motibo basta delikado. Pero laga nos skucha kiko juffrouw De Meij tin di bisa ariba e asunto. Esaki ta e e duzi duzi. Wak ke bo bisa awor esi sapato. Anto wan niun hende rond di dje, pasobra e pia tur e kesh. Asina e ta bisa den parlamento, Mi ta un muhé pará den mi sapato. Ate sapato, wak, wak, pia abou. Bo ta kere un hende por bai den parlamento, e organo di mas halto di nos pais, kaminda nan ta gana. Djes i piko mil florin pa luna bruto, 8300 mi sa kuantu den nan man, segun Andy Cruz. Den nan man! Segun Andy Cruz no ta riko, pero tempo ku el a traha na su ruman nunka e gana 8300 den su man, pasobra e e tin e edukashon ni e preparashon ei. Pero wak nan, Minister di Finansas, aktualmente Minister Presidente interino, pasobra nan a kita Ursel, awor nan nombra Xiomara. Pia bou den parlamento. Bo sa ke sapato hilchi haltu ke peso ku bo tin ta Bo no mester ta bo pia doló. want'é. E sapato no por want'é. Sapato plato. Pero yori bo no por kita kita pia bou den parlamento. Dushi, mi ta haya bo mas hot ku bo sapato plat. Ami ta bisa bo. Ami ta haya bo mas dushi ku bo sapato plat na pia. Wak con Ursa ta tur tolondra den Eh, banda. tolondra di na- holo Holo keshi, dare no. no. Holo Ursa ta keshi. tur tolondra den banda. Ya ta- Despues na bin cu air freshener si, segun mi eh, eh, eh. Ursa ta rezando pa por favor un otro orador bin pa e por hala rosea lanta bay baño paso e ta casi muri ke holo y keshi. Na na holo mi yama pecueca. Pero laga nos scucha Jamila de Mea, ami no conoce, e ta candidato di avp, Ta el a bai riba lista e ultimo eleccion y e ta den ta para pa drenta parlamento si Sonali Fernandez Acosta sali. Bo ta hala pa Juni drenta? Awor nos a puntr'é, ta berdad cu lo bo hala un banda pa Juni Cruz, no ta Juni Cruz ruman di Glenbert no, esaki ta Juni Cruz di aeropuerto di Santa Cruz. Di avp, di avp. Di avp. Pa Juni Cruz drenta? Ata kico ta contesta aki. Kon bai señora Dumey? E señora tin un rumor ta bayendo rond ku señora ta bai nenga funshon di parlamentario pa señora Juni Cruz pa drena parlamento. Ke señora por konta nos riba esaki? Bon tardi primeramente. Well, awor aki na e momentonan aki mi no sa di nada. Dus nos ta wara kiko e acontecimentonan ta bai trece cu nan. Señora lo acepta e funcion di parlamentario si asina ricibi e geloofbrief? Ami ta cla pa sirbi mi pais, pero nos ta wara y wacht af kico ta bai pasa. No tin niun oferta pa nenga posicion pa señor Juni Cruz drenta parlamento. A tende di esaki? No a papia cu señor riba esaki? Awor akinan no tin nada riba mesa. Manera mi a bisa mi ta cla pa sirbi mi pais, pero nos ta wacht af decisionnan di partido cu ta bai worde tuma. Danki, éxito. Bieu ta caminda, bieu t'e buraco cu ta keda bandida. Asina, asina e, e Ruben Cruz ta canta den background cu Yolanda Cruz y Brian ta pusha microfoon. E señora bisa, no tin nada riba mesa. Ke men Juni Cruz, keda bo rustig rustig hinan na aeropuerto pa bo para na security checkpoint wak ken ta pasa cu Ku ku ko den sako, ku awa den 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 Bo bote, bo pasa mas ku shen mililiter. Bo pasa ku bote di awa den bo tas na aeropuerto. Nan ta tira awa afó, bo pasa kolonia ko ku ku ta likido mas ku shen mililiter nan tira afó. Esei ta un di e trabounan ku Juni ta supervisá. E ta un di e hefe. Hopi aña na aeropuerto. E Juni ke drenta parlamento pero pa Juni drenta Jamila mester schuif. Tanten ku Jamila no schuif Juni ta keda kana ku su e ko den su man pip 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 ta kontrolá ken tin hero ku metal den nan kurpa. Ke men pasenshi hermano, den politika tur kos ta posibel i no ta solamente den kantika. Den parlamento di Aruba tambe tin un lema ku ta bisa quítate tú pa ponerme yo. Mientras tanto, Shona, ora ta bati ki. Ora ta bai, pero hospital tin tin open dag. Mi tin piská drenta, mi tin bai busk'é, bo mes sa. Pero mientras tanto na hospital Nan ta busca di un open Ah, dag sí, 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 y sí. abo tambe por participa. Inspirá, motivá i atraé. Un open dag ku hospital ya pa di tres aña ta organisando huntu ku Hauha Academy. Un open dag unda ku a kuminsá chikito i no a spera e akohida ku nos lo a haya i awe nos ta na e di tres aña ku nos ta kla pa yama bon bini na nos studiantenan. Claro, si bo ta interesa den algo di mundo medico, esaki ta e dia pa abo bin hospital. Si bo ta interesa den IT, esaki ta e dia pa bo bin hospital. Recurso humano, bo kier ta un dokter, bo kier ta un nurse. E mundo di hospital ta un mundo asina amplio y esaki ta e dia cu nos ke yama bo bon bini pa bo bin bishita nos. Bin cu bo mayor, nos lo tin mas di dies booths, nos lo tin booths di nurses, claro, Nos dòkternan tambe lo tei akinan, pero nos lo tin un teamnan di dietista, medisch elektronica, pues un team grandi di hospital lo tei, nos profesionalnan mes, pa duna bo informacion. Tambe nos lo tin diferente tour den hospital mes. Pensa riba kamer di operashon, radiologia, functiekamer, dialyse, pues hopi kaminda bo lo por bishita i asina mira tambe. Klaro nos ta duna bo algun demostrashon i por ta bo mes por bai den e sapato di e profeshonal i bo tambe tèst esaki. E team di HOH ta yama bosonan bon bini ariba djasabra 22 di mart, di nuebe or i meinta te un or djatardi na HOH Academy. Tuma nota ku e location a kambia kompará ku añanan anterior. E biaha aki, e Open Dag ta tuma lugá na HOH Academy ku ta situá nèt banda di hospital. So, if you're a student and you like the work in the hospital or you like the medical world, don't miss this chance to come to the open house of the HOH. Join us! No semper ta e hospital ta kla ku nan open dag i abo ta studiante of bo ta buskando un trabou of bo ke forma un karera den hospital ata bo chèns pa bo atendé, partisipá na e dia speshal aki. Un dia habrí ku tur informashon ku bo mester. A bira dos or mas bintiseis minüt. Oyente nos yega na e parti final di nos informenan pa awe ora ku nos ta djaranson. Awe ta diesnuebe di mart, nos ta un dia despues di nos selebrashon di nos dia nashonal, e dia di nos himno i bandera. Pa di 49 aña Aruba a selebrá nos dia di himno i bandera, dia diesocho di mart 1976 nos a inaugurá nos himno i bandera. Esaki ta despues di dos dia ku Parlamento a aprobá e lei ei pa nos himno i nos bandera. Ku dos or mas 26 mi ta yama bo danki pa bo sintonia i mi ta invitá bo pa bo tei mañan mèrdia na e mesun ora i na e mesun emisora pa un otro edishon di Enfoke. Te mañan, si Dios kier. Faya bo aña The 13, Freddy vs. Jason. Faya bo aña 13. Dia 5 di aprel na pista di Palo Marga, pelicula E Descaredanan estilo Wata Bam Bam. Atraccion principal di anochi lo ta Trek Mot Race cu aña pasa kiba tur record. Anto hunto cune careda den reverse. Nami wak bo gas den bay patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuater or ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelíkula riba e lugá. Kámara, lus, akshon. Bon bo pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kida wak e wak e ta e no kibre aki. Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dale crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh eh, fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's, sabore'é. Deluxe box di Taco Bell a yega! Un cheesy gordita, hard shell paden, three cheese blend memey y soft pafo. Un beefy five layered burrito y un crunchy beef taco cu su large fries y drink di 20 ons. Treat bo mes awe cu Taco Bell Deluxe Box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Oranjestad y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertad di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia.